チェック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 。皆さんおはようございます。そっちは夜なのかな。日本時間今何時だろう。ちょっと調べてみるか。今アメリカはね朝の7時です。早起きしましたよ。日本夜の11時なのか。皆様今日も一日お疲れ様でした。ね、まだ顔見えてないよね。ちょっと待ってね。Hi, King of Shonen! Thank you for this, Sir Aruchan! No, thank you for coming! Alright, let me turn on my camera. Yo, what's good, everyone? How's the camera looking? It looks fine. Okay. I got my Origin t-shirt on. So ready for this live stream. あ、みんな来てくれてるね。今23時です。チェック OK! Up up! こんばんは。みんな見に来てくれてありがとう。Anyone else excited? Is anyone else anxious? Yo, we're so excited. Is anyone else expecting the internet to go dark the moment we go live? Yo, このオリジンの生配信中に AXS 上がるかもよ。What can go wrong will go wrong. 上がってたもんね、昨日ずっと。Live stream life. Yo, do you guys that's think the live event life. This live stream will pump the price of SLP? ねえ、What do you guys think? あ、リュウさん、スパチャありがとうございます。オリジン。いやー、そうだ、ユウさんもね、イベントおつつでしたってありがとうございます。リュウさんもありがとうございました。イベントの方はちなみにもう大成功でした。おかげさまで。いや、協賛していただいた皆様、本当にありがとうございました。ちょっと今ね、見せる術があんまりないと思うんだけど、あるか。Look who's here. Yo, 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 yo. Can you guys hear me? Yo, Jiho. Yeah, man. Yep. Jiho いる。Jiho's in the house. Leave your camera off until you're on, because I already set up the overlays. あ、もう始まるね。そう、まあちょっとね、こう、これか。Yeah, dude, you look good. You sound good. 当日はね、You are good. このように、協賛してくれた方々の QR コード付きの、こういうのを配らせていただきました。なのでね、みんなスキャン結構してたんで、プロフィールのスキャンとか。それでフォロワーが少しでも増えてくれてたらいいなって思います。Alright, let's look into this. さあ、もうすぐでね、配信が始まりますので、なんか噂によるとね、G4 がバトルやるらしいんですけど、バトル負けたら、アクアのアクシーのコスプレするって言ってるんで、負けるところをぜひ見てみましょう。みんな来てくれてありがとう。カキコさんもいる。I think it's just about go time. Origin! Let's rock and roll. You know, I just wanted to let you know, Jiho, that I got a message from one of your Axies this morning, and that Axie wanted me to tell you that he loves you very much. 来てくれてありがとう。ミノさんも、アルちゃん配信ありがとうございます。ワクワクってワグミ。楽しみですね。いやーもう本当初めてですからね。世界初公開を今から見ていきますよ。さあ、どうなるか。AX の値段も上がるのか。Alright, let's take a look. Jump on in. Yeah. Ladies and gentlemen, welcome to the Origin gameplay reveal. Woo! This is it. This is the big day. We're finally going to see what's been cooking at Axie Origin. We've seen some cards, we've seen some parts, and today we're going to see some gameplay. I'm really excited about this. We're going to have two best of three series coming up for you. We're going to have Jeff K versus Phil L matching up with their best Axie lineups, and then the winner is going to be facing off against Raid Boss Jiho for pride, honor, and glory. It's going to be a good one. Cosplay is on the line. Apparently, of course, I'm Zyori, going to be hosting things today. I'm going to be watching. I'm going to be breaking things down and doing my best to bring you some of the live action. It's going to be hard. I still don't know all of the cards in Origin. Yeah. It's a lot to learn. It's a lot to digest. So we're going to do our best to learn together and get a taste of what's to come.
the launch right around the corner. I want to introduce our first two そうです competitors, ね though. 今 We've 日 got とりあえず Jeff, ゲー we've ムプレイ got を見 Phil. ていっ Jeff K, て how you doing, man? We just met each other あの at G ホのバトル GDC も in 見れ San ますと Francisco. It was great to Yeah. put a physical face to the name. Glad to have you here. How you doing, bud? I'm doing awesome. It's early here in San Francisco, but I'm so excited to show this game off, man. Phil, いや how 朝 are we? 7時ですか Welcome ら as ね well. 僕らがいるところは今 Yeah, similar. Super hyped to finally be able to show the full gameplay. We've been kind of dripping things out, but yeah, this is it. Like this is the game. It's fully functional and ready to go. Just excited to show ね everyone. 今日初めて初公開する Yeah, のがもうとにかく likewise. すごい And 楽しみ I です think I've had a couple moments where I realized how truly bullish I am on Origin. The first one was when I was hanging out with Jiho and we were walking back from dinner, and he was kind of trotting ahead of us, and he looked back and said to me, "I got to get back. I got to play more Origin." And then we both kind of stopped and looked at each other and both went bullish, kind of at the same time. But like seeing that look in his eye, like I got an idea for a new build and I got to try it out. Like that's the hunger that you want オ to リ see ジ in ン the に developer's 希望がある eyes, な you と know? か期待があ That る really なっ made me て feel 本当に G ホとこの間一緒にご飯食べた後でいやなんかこの後どうしようかみたいになった時にI gotta go home 家帰んなきゃオリジンプレイしなきゃってお互い目合わせていってその時にいやボールしていやもう絶対来てるねみたいな感じのこと言って testing ましたね session can Origin get. 来る And ぞ again, I think that's like kind of a bullish sign. まあだからとにか Before く we ゲ dive ームが into the 楽しいから gameplay, もう anything ねず that っ you とや want っ to てら like れるみたいな mention ことを言 or ってるんで tease, like と思います what's been your favorite part of Origin so far and all the testing that we've gotten to do? 今のところのオリジン Yeah, の I think, 一番楽しいところは何ですか My favorite part, hands down, are runes and charms. Runes and And charms, I think ね anyone who's seen me around the Discord or on Twitter know that. I'm so ね so Runes excited Charms for 昨 Runes 日 and ね Charms. 生配 And, 信でもちょっとやり hopefully ました today け we'll ど show some off. We'll see め how ちゃ they めちゃ work. 強いからね And ゲーム性変わる that's し easily my favorite part. Yeah. Yeah, Yeah, so so I we're gonna think each Runes one's and gonna Charms part might of be this, though. coming later, right? We're going to play without them for our initial demo, and then those are going to be revealed in, what, about 2 hours' time, if I've got my timetable set up correctly. Maybe I'm confused. Jeff's making that face like, wait, what? We're not playing with Runes and Charms? Uh-oh, I got to uncook I've some... got- We're gonna use runes and charms, but we're gonna try and only use the ones that have been previously Right. revealed. Oh, okay, I got That's you. right. あ Yeah, の yeah. 今日バトルするときにルーンズとチャームズはつけてやるんだけれども今のところ発表されているルーンズとチャームズだけを使用するそうです Life. Okay, cool. So Runes and Charms, we'll get a teaser of Runes and Charms today. Sorry, I まあなんで misspoke. 一応様子を見ることはできるって感じですね Standout favorite part of Origin so far. オリジン Yeah, の I ね guess- 一 I guess 番 it's a 特徴的な部分でもありますからねルーンズとチャームズ number は of different types of builds and combos and kind of different ways to have different strategies is just crazy. なんか新しいね So- 戦略とかもね考えることができるんで and ルーンズとチャ actually ー I ムズ played in like tournaments and things like that, and it's definitely much closer where you're like always trying to put together interesting new cards and decks and there's just so much variety. So I love it. Yeah, I あ love と the はね amount バ of ラエティとかが customization. 豊富になり I ま think した before, ね if 確 you か only に選 had 択 three 肢が増 axes, え you た were really stuck with a pretty limited set of cards, and you couldn't really do much besides buy more axes to switch up your combo. But 確かに now- 今までのアクシーはなんかコンボを変えたいって思ったら新しいアクシーを買うっていう方法でしかカードを変えたりしかできなかったんですけどそれがね今ではクラフトとかをしてルーンズチャームズに変えることによっていろいろまたね戦略の幅も増えるということで powerful thing. But I think I'm about ready to hop into some gameplay. Unless there's like, Oh, Phil, I know how much you like to hype things up. I know that 見ていきますか？ you're a tease at heart. So unless there's anything else you want to get off your chest, like I think we can try to hop in and test our live spectating もう feature 始める here. こと Now, も I で know き I るん am ではないで friends しょ with うか Mr. Shade. So I think if you guys challenge each other, I should be able to click this TV button and watch you guys play live. And if for some reason that fails, then I'm going to have to ask you to share screens on Discord. But in our little test yesterday, spectating was working just fine. So I think I'm ready when you guys are. Should I even just switch over and show my in-game client, show off what my axes look like? Is it time for this Let's review? do that. All right. ね let's, やっと let's イ do ン our ゲームの first アクシー step 見 here. せますと There you go. おーかわ I've got い a couple い of my cutest axes, a pink one, a white one, and a black one. 恋が Just to かわい show い off some of these Japanese beautiful parts. things here. Big fan of this big yak. That's Okay. Rosie the backliner.
She's adorable. One へ of ー my faves. これ This プラ is ン the トバード premiere of the big yak. We Pronto. haven't seen them before until now. I see. Well, Big leak. I Big leak guess right here. yeah, maybe Usually, that wasn't planned, but you're welcome, no, everyone. that's okay. Look I how was cute gonna it show is. it off if you weren't. Yeah. I beat you to it, and I got one with Scar as well. So really adorable here. A couple other things that maybe some folks will pick up on, but maybe we'll just let them ride for now. So yeah, I think わ you こ guys れ can go ahead and す challenge ごい each みんな other. オンラインの and, 人たちだ I should be able to just spectate as soon as the あ game loads in. Phil, これが what 待ち team 受け you 画 play? 面 I なん wanna だ play す the げ same え one. I have. I don't know. I don't even 今 know から which one ね I オ wanna リ do ジ yet. ンの Let's gonna go アクシーのスタッフ同士でバトルするっぽいですねやば I will go with one of my fun ones. I'll do a poison team. Oh, okay, that beats me. アルちゃんの後ろに隠れてるもの I think that は beats me. 何だったんだろうまあちょっと Okay, チ we're ー gonna- ムアクシー Yeah, what is happening right Dude, now? no, I'm so こ confused. こら辺に置いと I くか want this to be as entertaining as possible for the stream. All right, Yeah, here we go. isn't crushing Phil pretty entertaining? I don't know. Sorry. Yeah, I'm ready when you guys are. そうです Did ね you この僕の後ろはアクシーって書いてあります Yeah, I ねアクシーを選ぶことができる Okay, we're in zero. これすごい自分のプロフィール画像みたいなのも貼ることできるんだ Hey, す the げえ TV lit up. Here we go. おバトル始まる We're in. やばちょっと待って Okay. ここに置いとこう Let's じゃ hang in there. あわ Okay, お so here we All go. right, 何何 A す lot げ to え digest here, folks, but we've got Green Ranger, who is Phil on the left, これ and we've got left of Shade, Peter. who is Jeff K on the right. I'm 右 gonna がジェフ move よ my り camera so さっ it's a き little の bit out of the way. 左 here. が There さ we っきの go. 右側にいた人 I で know you guys need to 右 see が my さっきの pretty 左側 face にいた while 人 we're getting some Axie time in. Whoa. So Shade will be going second, and that's why he starts with this cute energy coin here, and that'll be a 0 cost. That'll give him +1 energy to make up for the disadvantage of going second. So it'll be on Phil here to go あー first. なるほど and 2 these 番 two 目に行く gentlemen 人は have been very 必ずこれが patient, もらえ so る we んだ have エ just ナ a ジー little コイ bit ン of time to digest what's happening here. おおカード切った瞬間に効果が God, 発 my 動 turn time is running out. I need Yeah, to go. go for it. Turn I'm loaded time in. あるんだ You こ can こ go に時 ahead 間 and が start playing. Sorry, I probably should have gone ahead and tell you that. Rosa. Rosa is good, man.ターンタ Man, イ I'm ム still reading these like card descriptions. やばいこのね最初のうちはね There's so many 詳細読んでるだ All けで right, 時 so 間が we've ね got Jeff K, who's well studied and has a very synergistic triple aqua lineup that we'll dive into. And then we've got Phil, who's still reading his abilities here as we get into the game. So we'll go ahead and read them together. He does have 2 Axies with Rosa. アクシーこうやって Innate, a lot of things to digest on this screen, but innate means you start with it automatically. So you have some イネイ strategy トがある there. とその And カードを持っ obviously you て get to ゲームを apply プレイ poison 始めることができる to random enemies. Then Banish takes the card. It doesn't go in your discard pile. It just goes away. 相手の So ターン cards ってな that った have ね banished, once they're banished, お ー they're done. They're 何 like ポ out イ of ズ the ンが game. かかってた so から to み speak. んななんかダメー They ジ go かかった into の a かな dead pile, I guess you could say. あやばい配信がやばい Can I talk out loud here? Is Yeah, that Okay. please. All right, yeah. So since I go just- second, I get that energy coin. So I'll get 4 energy, but I don't have to use the energy coin right away. あエナジーコイ I ンこ can れすぐ save it 使わなくてもいい for の future turns because it has retain. あリテイン持ってるんだ保持することができるこの So 下矢印 this classic は aqua リテイン build ですね is one of the oldest origin builds. 音楽めっちゃいい A lot of people during the playtest played this. Yeah, てか it's, HP 高くね I was この gonna アクア use た this ち one too, but 600ぐらいあんだけどこっち400未満なのに try to mix it up, let people see some different things. But yeah, this is a very solid build. I'm gonna telescope for the koi here. テレスコープ See って how 濃い this works. I do Oh. 165 damage in that because I have 3 aquas. はいはい何 I'll 何 do a lamb here. おお Now we're 倒 gonna せそうじゃ see ん the シールド beauty も of してない Soulstar, the energy Use coin. my energy エナジー coin. コイン使っ And て it'll soul star here. There it is. Eh. So a bit of like a culling blade type ability. If ど you're こにエネルギー familiar が書 with いてある Dota んだろう 2, any Dota 2これ fans かな out there, if they're below 120 HP, then it auto あ kills. これがやっぱ So, エネルギーっぽいね very powerful. 4って数字 You've が probably seen that で one 5 on 枚ぐらい Twitter. 引 I ける think の Chuck Fresco was tweeting ほ about ら it. あの being 今 broken 使い切らなかっ already, たカードなく and なったよ hasn't ねこ even の played 人 the game yet. So Right. Man, this is a no mercy game. I'm just gonna get rocked here. これ容赦ないゲームですねってアクアにボコボコにされそうだね Lynn's longsword.
Oh yeah. これ多分ねアクアのルーンズ Yeah, my とかは発表したからこんなに強いんだと思います HP でプラントのルーンとかまだ、ね、発 whatever it 表 is してないんで now gives these cards in replacement of theirs. Yeah, revenge この cards. 角インサイサーだ This った is んだ a new Let me mechanic we use haven't one talked so about people at can all see yet. it. Okay, so a new reveal. Yeah, and the idea here is that you get too limited if if you have a dead Axie and then all those cards are just gone, and you can't draw cards that do 0 because that's way too much of a detriment. So you get these kind of half cards that are called revenge cards. So as you get down to that final Axie, you do get some extra kind of RNG with the card draw. Based on whether or not you're drawing cards for your alive Axie or if you're getting these revenge cards. But the revenge cards are banished cards, so they only get played once, then they go away. 何なんだろうなんか1体にアクシーがなるにつれカードを引く確率がランダムで増えていくからなんかもっと Axie リ in ベン front, ジ so カー I ドが think 出てくるって言ってま Silence すね Whisper both has a great looking cosmetic and a very useful active. かわいいアクアたち So you can see some of the synergy in what Shade is doing here. He's got the telescope on 2 axes. It's a banished card, but it lets you draw aquatics. You've got the ね、 Nemo, これwhich 感 is a 染者 zero 視点だか cost ら gate. 一応そうカードが見えてるんだと思います So a little どっちの finicky. やつもね And if you're not at full HP, then it just heals you for 25. すごいすごいでまだゼロがあるから You can see エネルギー some 使 of い切った the からってターン aquas が終わ here るわ have けじゃない higher HP as well. There are some runes that will really bump those up. Yes. Yeah, Aquas can kind of be tanks now, it seems like. ね、アクアがねすごいタンクになってますよね There 最 you go, little 近 Nemo heal. 最近って And of オリジン course, か there's double Nemo now. You got the Nemo fin, and you've got that Nemo tail. So, 2 different types of Nemo. カードがなんかグレーなカードとかもある So In a little here's bit of here's a エネルギーなくなるやつだね What do we got, Phil? What are we doing? yeah. There's I mean the goal I was trying with this build was just poison poison nonstop, but definitely hurts that one of my guys are gone already. But this is a super important one for poison green thorns. Apply 2 poison 6 times. Apply 2 poison 6 times Once you build those up, you can really get the poison. すごいみんなに毒が与えられたのか今多 You 分 didn't go for the strawberry, though, huh? ストロベリー使わなかった Yeah, 回復はしなかった strawberries. Yeah, I wanted to show that too. It yeah 見 gives せ you たかったけど once you get those strawberries, you can target differently. It's healing based, of course, as you would expect with the エ strawberries. ネルギーあと1やんのでとりあえずあれを使って消費したって And こ the と poison mechanic works slightly differently で here. カード in 破 Origin. 壊されたね Now you have the. You just 5枚 saw ずつ引けるのか、 1 stack カード、 falls 多分。 off per round. So you Right. do slowly cleanse, but you'll see that poison does get added a little bit more easily. There's a little more AoE to play with. Yeah, and it could stack up to 30. And each そう stack 毒はねターン開始ごとにダメージをまとめて食らうんですけれどもダメージを食らった後に1個分重ね掛けしてあったのがなくなるんですよね get to 30. おこれすごい More エモート energy みたいな from の what Jeff 遅れてるじゃ K has here. んバトル中のエモー Blue ト moon on 2 of the axes. You get a 絵文 card 字みたいな draw. のスタンプ遅れてる So, 会話ができるね if people are wondering why my HP is so high, it's because of the runes and charms, right? If you click on ねなん my か召喚 aquas, して you'll ほし see い that I ね have Heart of the Ocean, which is a mystic rune. これつけてるねこの Heart of the Ocean っていうルーンズやばすぎるん And だ all よ three of them have すべてのアクシーに So, 75HP 与えるってい you うや run つ 3 aquas. いややばいやばい Each みんなに one これをね gets つける a と mystic rune 700ぐらい that increases the 720まで HP of your HP 上がるん entire ですよね team. So triple aqua, そう you これ can 全員 just がね beef つけ up てると and get these super tanky boys. やばいやばい、 Right. だからねとりあえず That's- ルーン好きの that's アクアの really- が発表された really からつけてるって感じ It ですよねこっ seems ちはまだルーンズがないから seems quite strong, Mr. Shade. Yeah, Yeah, I thought you were almost gonna too good. Ni- We'll see about 1 those. そうだねそうするとやっぱ4枚とも破壊されるんだね Alright, カード残ら So ないんだ Green Ranger in I'm on my some last trouble here. legs. 今なんかいろんな変な感じになってた Alright, とりあえず what 5 else 枚 do we 引くまでは引ける Yeah, ってことなのか these are mostly show off builds, so let's see what else we can show.
まあこのバトルはとりあえずい another ろんな新しい couple of 技を revenge 見せたいからっていう感じで Yeah, revenge cards. フィリップのこっちの人のパーティーを選んでるっぽ So い you can です。 see like the fallen shield. It's 何 both 今の ethereal Small frill. and it's a banish. The So fallen shield. ethereal is when your turn Target any ends. If the ally, card is still ethereal in your banish. hand, it gets Revenge. banished. Banished cards are removed from your deck until the end of the battle. And then when you use it, it also gets これ banished. リベンジ So カードなんだ it's こ kind れ of が。 saying like, hey, use it or lose it. 仲間を誰でも Yeah, 選択して it's シールドを not つけるこ shown, と I ができ think, る。 in the live stream, これ but はプ there's レ a イするこ bunch とがで of きないデイズってやつですね。 other UI that we have here that shows like how much energy we have, our discard piles, and all of that too. ね、HP アッ so プシンプルに that's just 強そうっ not て。いや、 shown in 絶 the 対 stream, 強い I ね。 believe. タンクだからこれ。Ah, yeah, I think you're タ right. ンクでありながら高火力。 Yeah, so we are watching on the spectator mode right now that's designed to be able to see like both sides. 今、 obviously. 観戦モードだからお互いのカードを見ることができてるっぽいです。僕らはね、僕ら視点では。やっぱとりあえず5枚ずつは引けるんだね、必ず。すげえ。 So one thing to note here also is energy does not carry over. Like あ it とはエネルギーを使用しなかった場合、それも破壊されて次のラウンドには持ち越せないっていうところですね。なので、この3って書いてあるところはもう全部 it's kind of funny こ when の you ラウンド mouse 中に over 3 the 使い切る like 方がいいですね。 discard counts and like how much energy you have this round. It just says enemy for both of you. So as a spectator, I guess you're both my enemies. We're all enemies. なるほどね。相手は3、これが手札の数なのかな so I can't kill here. あ、違うか。これが手札の数か。で、これが墓地の but I 数 could do 50。これがバニッ damage シュ to とかの数かな。 And I might as これ well バ have ニッシュだ。 2 energy バ left. ニッシュパイル。 And やっぱそうだ There's ね。 no これが such thing 墓 as 地っぽい saving ね。 energy or cards so anymore. like you might as well play this teal shield, right? Yeah, Yeah. あーなるほどね you have nothing to gain by not playing it. right. とにかくエネルギーを消費しきらないともったいないって感じだね。各ラウンドでは。今もうターン9なんだね。9ラウンド目。All right, Phil, big card draw here. なるほど。時間増えていくのかな ?1 ラウンドごとに。なんか今80秒ぐらいあったもんね。Yeah, we can throw some things on. This もう is タイニーダイノ使ってみてほしい。 another 今何使った somewhat unique card. Kotaro seems pretty good to me. 小太郎 Deal 2 two 回 hits ラ to ンダムヒッ random ト enemies, でエネルギー gain ゲイン one ができ energy て if at 最低 least 2 two 回 enemies are hit. 違う And of course, Phil Oh. gets unlucky. そうだね2回違う相手を狙えたら So エ that's a bummer. ネルギーゲインがで Doesn't き get た the Yeah. extra energy. I like it. Yeah. I think I like it a lot. As you can see on my frontline Axie, I have Kotaro and Carrot. やっぱ5枚ずつ引いてるし、このリテイン Meaning I こういう can get, 効果が発動してる you know, some これリテインって保持するってのがあるからラウンド持ち越せてますね使わなくてもなるほどじゃあ6枚にな Also, るの like かな carrot, 次はそれ something か else 5枚の you ままな were の able to draw here. Gain one Yep. energy if this attack causes HP loss. キャロットで相手の HP を削ることができたらエネルギーゲインができ In る my experience, it seems pretty frequent that you're able to get it to trigger the extra energy gain. Seems like a really strong card. キャロット基本的にはダメージ削れることが多そうなんですごい強いカードですね Powerhouses here with the triple aqua, right? The koi. It's a 2 energy, does big damage, and it two deals energy. bonus damage per aquatic ally. 自分のアクは1体ごとに Not bad. 15ダメージプラスなんでこれ3体いるから45これ165でやば強っとどめさせるやん No, we still hear you. We can hear you, but you're not playing any cards. Did you disconnect? Did you just throw the first game? I think we might have ran into a bug here. I'm trying to play cards, but it won't play cards. バグが発生か Wow. どうだ Everything's はい working 感染モード perfectly でのバ as グ intended. This is exactly, you know, we just wanted to give Phil the 1 game advantage so he'd have a chance in the Okay. series. I can't enter, and let's see what happens when the timer goes エン out. ドターンもできない状態になってるとちょっとこ Alright, のまま一回見てみるか The 1v3. We い got や a 昨日 couple の配信 seconds でも left 言 on ったん the だけど turn. ね Yeah, you And あ surrendered. スレンダーした敵がまさかのフィリップが勝っちゃったこっちの左の人 All が right, well, we saw the GG. power of the triple aqua there い for や sure. 昨日ね配信でも言ったんですけどピュアトリプルアクは多分めちゃめちゃ強いこのオリジン A で strategy to win. でアクはさ今 Well, フ yeah, ロア well 価 done, 格 Phil. 安い Way ん to で outlast him. ピ Very ュアアクは nice. 買いたいんだけ Just ど gotta- 今スワップができないから刀で買いたくても買えないどうしてって感じだよね You these strawberries that are 0 energy, and then you can use them to heal your Axies. I think strawberry is actually pretty cute. I い think や there's going to be 何 some 気に cool 前より可愛い synergies アクション you'll し be てる able っ to て do いや with マジでそ some う of だ these めっちゃ可愛いアクションしてる持ち時間90秒とかな80秒とかなのかな synergies with some of the other parts.
God, I'm so excited. I can't これ wait は to バト see ル what... 中の煽り合いからのツイッターバトル起きますねって。絵文字とか送れることによって、ね、会話が微妙にできるんで、プレイヤーと。面白いね。I just challenged you. 前よりバトル時間かかりそうってどうなんでしょうね。結果的にどうなんだろう。僕ら今だとだいたい1試合4分5分ぐらいかかりますもんね。So we'll call it a win for Shade. We'll give it to Jeff K. まあでもだからあれっすよね。今は詳細を読んだりするのに時間がかかるからとりあえず80秒ぐらいあるって感じだと思うんですけど、もうカード慣れてきたらもうパッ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 パってやるから結果的には早くなると思うんですよね。So this upcoming build is purely also for show. I wanted to try to get as many summons in as I could. So I tried to get an Axie with as many summon parts to get some of those minions out. おー、ナイスナイス。ちょっとね、今から組むパーティーはサモン、召喚系ができるパーティーをちょっと組んでみんなにミニオンを見せたいって言ってますね。ミニオンってのがちっちゃいペットみたいなやつがですね。それを今から多分見れることかもできない。かもしれない。ね、慣れれば早いですかねって、そうだと思いますよ。I have not received it yet. これマジでやばいんだけど、超楽しみすぎる。早くやりて自分も。It is going to take me a minute to get used to this new art style. この待ち受け画面かわいい。この葉っぱがね、ちょっと飛んでるのとかめちゃめちゃいいし。めっちゃ顔の表情豊か。そっかね。このオリジンに向けて、やっぱりアクシーを飛ばすっていうよりかは、こう地面に足つけてた方が可愛いっていう結果になったのかな。なんか今 V2 だとめっちゃ腕立てしてるじゃないですか。でもやっぱこうやってね、地面で歩いてる方が可愛かったっていう感じか。バードは飛べてもいいと思うんだけど、ね、どうだろう。羽が生えてる系はね。Reset the old Mavis hub there if you're not getting the battle to pop up. You try to do request me. ちょっともう一回メイビスハブにログインし直してるっぽいですね。さっきのプレイヤーの一人が。いや、かわいいなこれ。自分もジャパニーズアクシー持ってここで見たい。この恋のクオリティがすごいんだけど。恋っていうか、これもミスティックだよね。ミスティックじゃない、ジャパニーズパーツだよね。恋のぼり。だから普通の恋よりはね、カラフルに見えるんだけれども。I think it is. いいな。Wow, I might have never really noticed that he was fuzzy before. It's way more noticeable now. I love it. ね、このファズィの形。ふわふわしてるのがより目立つね、このオリジン。we're going in. Alright. いや、かわいい。これ、桜の耳の下ピアスかなって。I've never tested this build. I made it お、始まりました。 at 1 a.m. 次のバトル。何これ？ It worked in my ビース mind. ト。So let's see. みたい。Oh my gosh. Okay. バードめっちゃいる。Is that アクアだけ double ど、 bird ダブ and ル a トー frontline ク、キングフィッシャ aqua? ーバ So ー we've ド。 got Heart of the Ocean here. またつけてるこの 75HP の。これめっちゃ強い。Pink cheek, discard 2 cards, then draw that many. Okay, that's similar to that aqua one we just saw. If initial, apply sleep. ね、これはね、もうちょっとこの配信中にがっつり詳細は見ることはちょっとできないんで、ね、とりあえずゲームの雰囲気を味わいましょう、みんなで。ほらほら、召喚系あるよ、めっちゃ。バード、メイビスも召喚できるし、このハローね、絶対強い。カード解説してるときに思ったんですけど、これ絶対強いと思う、ハロー。The shiitake is pretty cute. おお、すげえ Okay, so what does the trunk do? 何すげえ He taunt? Yeah, so だからすべての攻撃がこのトランクに行くっぽいね。この Show us the Mavis. I want to see the こ bird. の木に切り替わり。Do the Mavis too. メイビスも召喚しよう。 Mavis, before I summon it, what it does when your turn starts, Mavis reduces the energy of a random attack card. So で、メイビスを召喚すると自分のアタックカードをランダムでどれかエネルギーを1個、なくすことができる。だから2エネルギーのものを1エネルギーにすることもできるし、1エネを0コストにすることもできる。このメイビスかわいい、超欲しいこの子。メイビス3体ぐらい召喚したいんだけど。わあすごい。あ、でこれは今5枚カード新しく引けたけど、2番目にプレイする人が必ずもらえるエナジーコインもありますね。これリテインできますね。下矢印がついてる系は。So the idea behind this build is it's inspired by a strategy that POS2, one of our support specialists from the Philippines, had. So his idea was double talk with a rune on it
or with a charm on it, so that I could start my hand start the game with it. It has like an innate charm on it. Okay. なるほどね。なんかイネイトのチャームをつけてるから、それをつけるとどれか好きなカードを必ずそのラウンドバトルが始まるときに手に入れることができるっていう、まあてかリテインカードみたいな。If it's attacked, remove. イネイトだね。イネイトは、ゲームを始めるときに必ずそのカードを持って始めることができるっていう、チャームをつけてるんだと思います。なんかそんなこと言ってたね今。4 turns is 召 kind of 喚 a チーム lot. 作りたいってマジでわかる。もうメイビスとかこういうトランクばっかり。なんか本当に Yeah, it is. いっぱい増やしたい So ね。 is the こっちの summon 手前の方にも strat ペットを出すこと is できる。 another question though. I や appreciate っぱ getting こう to やってね、 see す it べ here て for の the 攻 sake of the 撃を demonstration, but ペ I ッ wonder ト if が it's まず受けてくれ actually たね。さっきのトランク。ホ viable. ローこの耳から生まれ I る、ね。 haven't put enough thought into the synergies with a lot of the different cards, but I think, yeah, there's definitely viability. Probably で not この a バー deck ドはね、 like タ this, where ー I'm ン just が経つ focusing ご on とに trying to get as 8 many HP summon 食ら as っていくんです possible. よね、ダメージ。But potentially other でも ones. その分ターンが始まるときにどれかアタックカードをランダムで1コストを減らしてくれるんですよね。So try to get a bunch of ナ those ットクラッ out. カー60、 But な you'll んか see, like, if 85ってい I うダ do メージ more が入って nutcrackers た later, ね。 their damage goes up each time. I do like Ronin. Like I like Ronin with Carrot, for で example. ローニン You は get 自 that 分の extra 使用した energy, エネル and ギ then ー you play 分 Ronin, it does a little more 50% damage. ずつダメージがプラスなんで4回使えば It's a 200% pretty で cool すね。 take. Now that there's crits are a little bit バーロ different. と and プラ it's ン a トが cool 召 way 喚 to 多い感じ hold って true to ね how そんな Ronin 気がす feels る。 and give it some synergy, but clearly very different. プラントだとね、クローバーっていう召喚もあるしね。で、リトルロビンってい Here う you can see バードのペットもい some る of ん the で、ね。 rage stacks. You get +2 damage per rage, and then when you hit 10, that's when you enter Fury form. これレイジなんだ。この赤いジグザグマーク、これレイジだわ。レイジポイントが6溜まってる。だからこれ10になれば、フューリーっていう凶暴モードに入る。おお、みんなレイジゲットできたんだ、これ。今このターン。 Wow. Yeah. Oh, okay, you're, So you're yeah. about to go Fury. この Yeah, バー you're ドも getting レイジゲット furious. できるのどういうこ I と like it when he's angry. Yeah, we're バード gonna はね、今 rage 自 soon. 滅しちゃったけど、Okay, let's see. すげえ、これだから10になったら多分フューリーモードっていうのに入るよ。 Phil's 凶 about to 暴 go 化モ Super ード。 Saiyan で、 for the そ first の time. 間 We're gonna は、 capture it here あの live on. すべての攻撃がダブルダメージ、クリティカルみたいな感じね。 Phil, were you やば more そう of a Goku てか or a バードな Vegeta のに guy? HP めっちゃ高い。I would go back and forth. I mean, depends how much rage I have, but ケストロを使って yeah, な I んかの think, カー I ドが think 使えなく Vegeta なったね。 was always the more Snow interesting stuff. character to me. The bad boy thing, yeah. ここら辺のゼロコストやっぱ一番最後の方に使うことが多いのかな。どうなんだろう。順番は関係ないか Work ら。 harder. まあ先に使ってもいい Work か。 harder. お、これフ Alright, ューリーモードじゃな I い am He's I'm furious. raged up. これフューリーモードだ。 Fury. 凶暴モード。 So, wow. I 歌舞 love that 伎のマーク graphic がつい too, てる。 the glowing Axie, ready to launch. かっこいい。こ So, の he's also got a なんか big スーパー card サイヤ人 here. みたいにな Your ってる team の。gains ゴッ 3ド。 rage if スーパー this サイヤ Axie's 人ゴッド状態。 below かっ 50%. け So え nothing。there, but 130 on Shiba. That's a lot of Oh, yeah. damage. 何これじゃあ、レイ That's huge. ジ全員、 So that'll do Right. double damage in Fury mode. そう、これ So ダブル Not ダ to メージ中 mention, だね。 he こ got の an 攻撃 extra は。 energy when going into Fury mode. So, is the play here to use Hero first, see what you draw, ヒーローを最初に and 使うべ then きか、 maybe 何をす try る to べ use きか。 Shiba on the midliner if you can get a コ kill? ンフィデントもね、レイジポイントを貯めることができる。 Yeah, I think that's シバも the play here. So 3だったから let's try it 貯める out. ことができる。 Oh, the crit doesn't do enough. I 2 don't だ know った what か these 3だった secret か。 debuffs do. ここら Oh 辺、 no. ちょっとデバフ系もね、多すぎて把握しきれないね、 This 今 is は。 annoying. We're about to do a フューリーもって何ター270ン大丈 crit 夫 to なの this この17 HP このラウンド中はずっと frontliner. フューリ Oh ー man, な what の a かな。 heartbreaker. Ah, such a waste. No. Oh man. Yeah, you really disabled all my stuff. Yeah. So that is そうか。 Kestrel. さっきの Kestrel ケストロを is 使ったから the プ new ラント gravel で land. カード使いたいんだけど Alright, 全部 screw 塞がれ it. て Let's 使 just えないって感じ yeah, なんだ。 overkill this this じゃあ frontliner. オーバーキ Go ル for it. 気味で Let's see この some 子を big 倒すか numbers. って。266。 266. Yeah, how do you で、 like それ that でフューリー shit? が終わるんだ。なるほ It's どね extreme。overkill. いやー、これはね、戦略がすごい変わってきそうだよ All ね。 disabled cards are the worst. And falling asleep is pretty bad too. So you got some pretty ケストロ、これだよね。あ、相手の攻撃カードを全部封じるってやつか、この角は。ケストロ。 Is this winnable for Shade? I think so. I think so. Secret debuff。
He's got あ、 cards. 何かシークレットのデバフを食らってるみたいなことな I のか don't な know どうい this うことな double んだろう bird これ lineup very well. Actually, in all of our testing, I think I've seen birds the least. So I'm learning alongside everyone else here. バードの構成もこれめっちゃ独特じゃないなんかニモと Still キング hanging フィ on ッ to シ that ャー coin と as かだし well. これ So 何 ramping ア up ン for a ト potential big グラボ combo. アントなのかな Have 尻 a lot of 尾 bad card draws here. Yeah. はいそれで Alright. プラントカー You ド gotta 2枚で summon the ビ shroom, ースト bro. が The shroom? Alright. Yeah, so hit us with a this shroom. coming. よくわからんね The So what the shiitake. shroom does is it just restores HP each turn. あ、マッシュルーム But の also 召喚 loses HP. これ見たいね So it'll decay 召喚する over と time. ターンごとに So なんか restores HP 回復ができるって To your weakest Axie. Okay, that's cute. Yeah. Cute little supportive shroom. Happy little shroom. かわいいマッシ I ュル feel ー like ム Sirius is also pretty good. Select one card to ね discard シ from リ your アスは hand. ね You get あの to 1枚 select 自分の it. カード You を just 手 play 札 it 破 at the 壊で end きる when ん your ですけど turn's これ almost done. いら It's な your いカード last があった energy, 時 and then に you're like, な yeah, くす sure, ことができる discard んですよ whatever. ね Because who cares? We're about to discard him anyway. Yeah. And it does 90 Totally. damage. Like I'm a serious fan. ねシリアスめっちゃ火力高いこれなんで縁が赤いんだ Ha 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 ha. Was that reflection? Is that what just happened? 縁 You just が got 赤い系は feared? なんでなんだろうね Yeah, yeah, the, okay, the, ow. the secret debuff thing. I think it was that. Is that what this spiky Yeah. blue shell thing is? Like this is Yeah. Kingfisher. Nani? The next attack against this ally is reflected for 85 damage. Whoa. Whoa. ああなるほどねこ Get れ out of here. 85ダメージ跳ね返すってやつなのかこの背中は多分 Alright. そういうことなのかな That's all for me. Yay. Yeah, That's so you can see mine. it had a quick heal there from the mushroom, I believe. Yeah. So I'm getting a lot of Revenge cards here. エナジーコインもまだ持ってた Not ideal. もしかしてどういうこと Definitely not ideal here. So But don't worry, you got the Kestrel, so you're good. yeah, that'll help a little bit. なんかリベンジカードめっちゃ引いたっぽいねこの月のマークリベンジカードなんだ Of my mushroom. It's just dancing there. だからあれだねなんか The summons are very 自分の cute. 死 They んだ definitely アク win, シー like, the の cosmetics 代わりになるカードをこのリベンジカードっていうもので多分埋めてるんだと思い Yeah, I ます feel like it's a bit of a flex if you win with your summons. でこれ I で really マッ like シ the ュルー way ムが the いた beast ことによっ class て feels, HP though. 回復で I きたん love じゃない the, かな this どうだろう rune a lot, Endless Anger. Gain 3 rage when your turn starts. Each rage grants 1 bonus. これもやばいこの damage. ビーストのルーンターンが始まるごとに3レイジ You just get so ゲ angry. ットすることができるって Yeah. I want だ to からこれ mention この that 子 we're ずっと溜まってるんだ intentionally 今 playing 8 slowly. だから Right. 一番早くて Yeah. 3 タ Usually ー in ン a 目ぐ regular らいと game, か4ターン目ぐらいでフ it's ィ a ーリー little に bit 入る more ことができる fast-paced. Yeah, and we'll speed up a little bit too as we go on. But, we'll give people plenty of time to try to absorb, this new gameplay, some of these cards. I'm trying to do my best to explain as we go along. ボディパーツに優劣っていうのは Right. とりあえずクラス Voice 属性 from above. 相性とかはまだ存在してますね We ビーストの will 方 be が looking at data to プラント see に what 対 the しての攻 optimal 撃が turn めっちゃ time 入る is. と Right かは now あるん it's だけど 90, just to make sure that we have enough time to test and so you guys すげえ can explain, but we'll be looking あこれ at ターンってなのかこのマークがターンってだからターンってがついてる way down, actually, so. アクシーは全ての攻撃を食らいます So. だからここの本人たちに攻撃が行くよりも先にまずこのトランクにね攻撃が行きますねはいこれで今出血を与えながらなのかなで出血は相手がカードを切るたんびに 15HP 確かなくなるんですよね I wasn't counting my rage properly. さあここでレイジに入ったんだ Yeah, このフィーリ So ーでも much この energy ターンが終わった left. ら I don't even have 解除 to されちゃう use のか it. などうなんだろう You went HP Super 回 Saiyan 復 and できて didn't る even ね know it. What a あ flex. なるほどそうか Sometimes I この just, ラウン you ド know, 中に別に Hulk 攻 out. 撃特にしたわけではないからってことなのかな This is actually intense. This Shade has pretty good Axies, and I think he had this is winnable. なんか今のところこのワンゲームめっちゃ長い感じがしてるけれども、まあ、ゆっくりプレイしてるからかなりこう効果読みながら Okay, これ慣れてきたらめっちゃ早い気がするな Kingfishers here. I'll use both. 最初の1ヶ月ぐらいはみんなゆっくりやりそうだけ Anything ど to ね use this energy on. 新しいゲーム Yeah, だし I see. This is I try to burn the coin early because I feel like I get stuck in this situation more often than not if I don't use it when I still have 3 Axies alive. You just never Yeah. end up in that perfect cycle of さあとりあ okay えずカード使い切ったって感じか going in big. 85秒ずつぐらいか
コンフューズが混ざってますね。これは何もできないカードだね、とりあえず。And do these secret debuffs, like for example, if Phil were to pass right now, do those debuffs persist? 何かシークレットデバフがかかってるんだ。Normally, 85ダメージ yes, 跳ね返した but ね、今。 Kingfisher and Cerastus, they specify next attack. So it's not like a specific round amount. So Gotcha. they'll stay until they get hit. So they're sticky. Okay. なんかいろいろすごいことが起こってる。 So 何 you こ get れ the ちっ kill ちゃ on い the マークになって backliner. る。 Things heating up. Yeah, that fear, I believe, was what did it for me. Yeah, survive another turn. Okay, here we go. だからこれまだ攻撃はこのトランクが受けることになってるんだ Now よ you're wishing you で had しかも that まだ coin. 今フューリーモードじゃん、すげえ。これフューリーモードめちゃめちゃ入りそう。 That やっぱインプとか持ってたら強そうだな。Yay, trunk. he was in the back, so I didn't see him. Hiding there. That tree's Yeah, memeing damage too. Look at the 代わりに smile on his 身代わりに face. なっ He's てくれ just ました like, ね。 yep, 攻撃 Blended into the background. yeah. Okay, let's see. That's the trunk strat. おーね No だから向こうにエネルギーをね無駄にさせてペットを攻撃させるって感じ Yeah, だ that was a Damn. hero Trunk trunk 強えわ right now. マジ Let's で see if Phil gets dead carded, and he kinda does. Yeah, I wonder. All right. I で think カー I'm ド gonna の have 切り to 方 use 次第によっては this. このラウンド中にまたフューリーに入るねこれ芝をとかをつけると2レイジゲットだったかな Might be zeal time. So like banish is a tricky thing to try to balance, right? あ If 相 you use 撲 it ボ too ディ early, とか you の end こ up と taking は all these 相撲 cards ボ out デ of ィ your 系は deck, 特 but に優劣系 you は also ないのか still も want to ね try to use these zero energy when you get value out of them. Ooh, the Nutcracker. All right, I'm gonna try to finish. this お one お off. 火力高いあでもフィアを食らった何これ Oh, I got another fear. フィアかだからなんかコンフューズドも混ぜられるって感じだったと思う攻撃するたんびにコンフューズが混ざる This is gonna come down to the wire. 次のラウンドだから多分使えない攻撃できない系のカードめっちゃ引くのかも Sure, let's summon one of these. メイビ guys. スね召喚した方がよくない You can bring out the bird. Yeah. I love the card Aruchan art on this kawaii! as well. It's such a funny like angle to look at. It's like from めっち the ゃ可愛 bottom い up of a bird flying. このバード pretty が adorable. 飛ぶんだ代わりにバードアクシーの代わりに All right. さあ2対1の状況ここからどう巻き Shade 返 in していく trouble. か It's a decent card draw though. Okay. Yeah, it did. どうなんだろうこの状態からでもまだ結構勝ち目あるのかなカードの順番どう切ったらいいかまだ最初は分 Yeah, かんない so よね、 my beast has a ね切り株の rune 耳 that gives 有 me a 能で bunch すねっ more て rage, マジで which そうだ is ね why I've been raging so hard. ホローっていう Yeah. It's a rager. 穴が開いてる耳プラントのトランク召喚できるはいクラッシュを食らうとアタックカードが封じられるんですよね My 確か card's gonna be disarmed or revenge cards now, I feel like. I like that Nemo tail where it heals you and gives you an energy. Ooh. But it's a this is banish. useful. さ Oh, あ are you in I was able Fury to- mode? 泣いてる顔 no, 何なんだろうあれがフィアなのかな It's like I've exited Fury. Fury. mode. Oh, okay. But I was able out to of Fury I was able to cleanse the disabled cards. So that was really helpful. I feel like this is this a Leftover. rune you've got here? This leftover potion? Yeah, this thing's 自分のターンが終わるごとに Recover 自分の 4% 最大 of your HP の max 4% HP at the 分 end of 回 your 復で turn. I き feel るっ like てや it's つターンが it's 終わったら actually been doing some work. It's keeping you alive. だから長生きできてるのかも Yeah, ねこの子 it's chipping away. Definitely helps. All right. Ooh. All right, Oh, well, no. See you あ later. あ攻撃跳ね返された Is that your secret power? Yeah. なるほどねこれ Kingfisher 何かやばい反撃系の技入ってますよみたいなマークなのか Kingfisher's pretty good, dude. It is, yeah. は1対 Oh, 1 yeah, の I 状 feel like 況にな it's った killed a ね bunch of my guys. I think Shade has a good chance here. Oh, okay. This is a solid draw. Get the Are you Kestrel. serious? You get Kestrel too? Oh Oh, my no. gosh. I think you're Kado actually Fujiri gonna win. Koto. This is ridiculous. I got some big debuffs here. ってことなのかな Oh, All right, man. Phil. Really 攻撃カード weak が使えなく draw. なったねだから 3 エネルギーあるけどこういう場合どうしたらいいんだこれは絶対使えないってことなのかな切ることもできない All right, well,
Oh much. no. That Kestrel really helped me. Deal 35 So, damage. yeah, 35 ダメージ you 与え play る your ことはでき revenge るよね cards, これ right? That's optimal. Just get what damage Yeah, you you have can. to just Yeah, you gotta use, I just mean, use just that to- energy. とりあえず使うしかなかったね。 Get some value. でも and- だから oh my god. ケス Is トロ this a を real 使われ card たせいで draw? ほ Look ぼ at 何 this. も He で gets きな the かったん Kestrel, じ the ゃない。 Kingfisher, and the Double Talk. The comeback. Phil, I hate to say it, but I think you might have lost, buddy. I think so too. どうだろ It's all good. どっちが負けるかな。 Got to play some cool combos here, actually. う。カード did の get 引 some きが good 悪 things すぎるね。 combos, で、ケストロもあ but るし。 man, this disable, especially in the 今、ルーンズ 1v1, の like, 効果で、 You タ had a ーンが decent 開始 draw, ご but と you に just can't do 3レイジ anything. 溜まりましたね。だから今 Yeah. 9。 It's true. うわー。 If I could do これ something, GG っぽいね。 I シールドを but I つけて can't. おくことみたいなのもできなかった。 Oh man. wow, Shade, this is mean. This, how are you going to do this to your, 何 your これす coworker げえいっ like ぱい this シークレット on the debut? こんなこともあるの Next, 同じ効果 Alright. 3回分つけられる internal meetings are going to be awkward. Yeah. お GG ー though. Wow. GG Well, I learned something today. The bird strat is す solid. げ That え was うわ double この待ち bird 受け画面 plus めっちゃ可愛い aqua. So there you go. Yeah. Also, there are Nice. bird runes that are really good that it 楽しみすぎるリリースやりてえ早く Ah, ケストロ okay. 強いデッキ18万円なんだってそうなんだ All ね right, so summary. マチレズさん見に来た Thoughts. お疲れ様です A 2-0 for 来てくれてありが Shade, と Jeff う K, well played. Phil, well fought. Any thoughts about triple aqua, Phil? You think maybe some tweaks still in order here to tune things down a little bit? GG. Triple aqua seems pretty strong. Yeah. We'll see triple what, aqua 強いね。 people say once they Triple get aqua. to play with it a bit. But yeah, as we've said, there will be lots of changes and tweaks during the alpha. カー So ド封じるの 1v1 で everyone 今日 should 行って be だから very, very ケストロ aware of that. 1対1 It's hard. で It's hard to know, いい right? ね Because we're 後ろ such の a ア small クション sample とか size, and なる we're ほ all ど just こ a うい bunch う of 供給 まで noobs, はシ so ーク we レット don't 解 know 除 if されないんだって triple 確か aqua に is そういう good こ or と not. Yeah, it certainly feels good. I love the synergy of the card draw, and I like the banish mechanic because you really do have to think about, do I want to try to go all in now and like actually burn a bunch of my cards out of my deck to get an advantage? Like we saw Shade get stuck with that coin of like I just want to use it, and then the very MHS next さ turn ん he gets kind of the もうこの perfect さっきから draw 見 and てます wants が to 全 have 然わからない that って extra 僕もまだ分かってない energy. 全然 Yeah, it's まだね気づける it's a と little こ more ろとか complicated. 目につくものとかもみんな違うし Save energy ちょ and こんな感じでねみんなと分析していきたいなって思いますよ a little bit more. You really have to think about the expected value of card draw when you're trying to use resources like that. It's まあ、とにかく新しく知ったのがそうやって自分のアクシーが1体減るごとにそのカードの埋め合わせとしてリベンジカードっていうのが足されていくっぽいですねでリベンジカードそんなにいいカード入ってないですねほとんどっていう印象かな、今のところは。I guess that means it's time to bring in Jiho and the voice from above. So お、 we'll Jiho have が a Jeff versus とうとう Jeff バトル best す of るっぽい three ですね。 to wrap up our little demonstration here. Phil, thank you so much for coming on today. Appreciate you joining us and showing off some different mechanics here for Axie Origin. We'll certainly be excited to pick your brain moving forward as more things get revealed, more runes and charms to come, and of course, a lot more coming to Axie Origin in the future. So it's always a pleasure. そうね、トリプルアクア、ピュアアクアね、強い印象なんだけど、とりあえずね、今、ルーンズとチャームズすべて公開されてるわけではないから、このバトル中、この配信中も、とりあえず発表されている効果だけのルーンズだけをつけてるっぽいんですよね。だから、まあ、アクアとかが圧倒的に強くなっちゃうんですけど、ビーストとかアクアが。Fun little, like, でも、 mini content とに thing かく to do 強そう。 once we get well into season アクアルーン 0. ズの生配信、昨日やった All ん right, でよ cool. かった Well, ら we're 見 gonna て do a くだ little さい live production here as we swap things out. There you go. We've got ルーン起点でコンセプトチーム組むことになるからルーンに調整が入ったらチームが崩壊しそう確かにそうっすよねルーンズがあ In ん the まり meantime, we can 劇 take a look 的 at な the 調 beautiful 整 Origin 入らないと client いい and んだ my けど beautiful Axies, Mr. Yams in the front. I think that's Mrs. Peppermint. いや in the でも middle. なんかね今見てる印象ですとなんか必ずしも V2 で良かったメタがここでもいいかって言われたらそうとも限らないでいい言い方をするとだから今までしょぼい組み合わせだなって思ってたアクシーがもしかしたらめちゃめちゃ強いっていう可能性もありますね本当にカード次第 Can you guys see me? お G ホー来ました Can't see it. Oh wait, can you? I can. Oh, yeah. Okay. I'm just gonna update Jeffrey Cam. G ホーが来て All right, る look シャ at ツ that と同 live じシャツ production. 着て Bada る boom, bada bing.
welcome, Jiho. How are you, buddy? Welcome to the show. いらっしゃい、ジロ Doing ー。 well. I'm really excited to go Jeff versus Jeff here. I have crafted a deck for a team, and we're gonna see what happens. I also want to say that we've been talking a little bit internally just in the last 10 minutes, and I want to iterate. I want to let everybody know that the turn time that we're going to be launching with is actually 45 seconds, and we will be looking at data to see if that even needs to get adjusted further. So yeah, like the 90-second turn time definitely really long, but this is for testing purposes. So. ああ、なるほどね。今、本当のオリジンのリリースをするときは多分45秒ぐらいのターンでやるんですけど、今ちょっとまだテスト段階だから90秒ずつぐらいやってるっぽいで A す little ね。 freezy, but that's okay. We だ can から still see that まあもっ beautiful と短 face. くなりますね、バトルは。I think I'm ready to rock and roll. 45 Unless you've got 秒ずつっぽい anything else you want to hit us ちゃん with, と I し think we た want to リリー get スの into the 時は。gameplay, man. Another best of 3. This is where it gets real competitive. I know you two are competitors at heart. ジーホーさんのコスプレ And, 着たいっ I'm て。 excited to see who comes out ahead here. Jeff コスプレ K. をする準備があるから Yeah, この黒いジャケット着てんのか Jiho's a な。 fiend. 下に実は着てる I み just たい want to say, Jiho's a fiend. Ever since our internal playtest started, he's been in my DMs constantly, just like, "Hey, you want to play? I've got this new build. Let's play constantly." なんかチームのアクシーディスコードでなんか G ホーがもうしょっちゅういろんな人にこの人とかに今日はオリジンプレイするって新しいパーティー作ったんだぜとかって言ってたから Quicker, す you ごい get ハマってたっ stomped. ぽい That's です how it ね goes against みん Jiho. な Similar Okay. to chess as well. So this build that he's playing, he's already destroyed me with this. ね、45分を逆にめっちゃ早いよね。今見てたやつの半分の時間になるからさあ始まったっぽいか Okay. 左が G ホー右がシェイドです The ね idea behind this deck is this is a banish deck. So I have these バニッシュパーティーなの timbers, かな and timber basically every time that you get hit, ティンバーね you can so basically 攻撃を食らう timber ために allows you to shield an Axie, and when you play timber, anytime that any of your teammates gets hit, you draw a card that is 0 energy but has 12 shield. The cool thing is that every time you use that card, it gets banished. So this is really great for racking up a bunch of banished なるほど cards. ね自分ティンバーをつけて好きな仲間を選択できるんですけどそのアクシーが攻撃を食らうたんびに1枚ランバーシールドってのを、引くことができて0コストで12シールドつけることができるやつなんですよね Banished だから cards. それを Right? い So っ if ぱ I い引け have たりしたらめっちゃ強い 10 banished バニッシュ cards, 系の my topaz is actually going to do 100 bonus damage. So All my right. goal is to basically rack up a bunch of rack up a bunch of banished cards and then unleash topazes on Jeff. So let's see what happens. おなんか配信の説 I 明が like ちょ it. っと悪くな All right, yeah, let's go for it. I'm loaded in and ready to rock and roll. We got Jiho on the left, and he will be going ちょっと first. とりあえず So 見てこう Shade ね will have 効 the 果と energy かは coin. ねそんな見ていけないわ What did こ you の do? 配信では早くって What did you even play? とにかくゲー I ムの think 雰囲 for 気を some 味わいま reason しょう I ran out of time. I think he, yeah, Something like that. we might have waited too long. Okay. All right, well, so for Shade, we've actually got a triple aqua, but this one's a little bit different. So we've got Yeah. A ルーン perch ズ here. つけ Yeah, て you る want け to ど walk この us 上 through に it? 表示されて Yeah, る yeah. わけじゃない So んだ this one 必 is ず inspired by a community member. His name is Jatster. こ He's from の the パーチがねめっちゃ the 強いっ community て聞 Discord いたんだよ server ね Myth to the Mythos, or what was it? MTTM. And Method to the Mythos, yeah. And this is a backdoor triple aqua build. So Backdoor the idea triple is to put innate on this shrimp card here, so that I can target the backline. なるほどね Just この like that, シリ and then ン I プ can に use イネイトっていう効果のものをつける start targeting と the そのターン絶対シリンプを持って始めることができるからバックドアも組みやすいんですよ Yeah, you might need to turn your sounds down a little bit. We're getting a lot of feedback. Oh, is that his? I think so. We might Yeah, need just to, turn to it down. send Jiho a pair of headphones as well for our official gameplay reveals. I'm traveling, so I don't have So we got the koi tail, and then what's this on the front? Is that another Nemo? Yeah. Sure is. Let's get that extra めっ energy. ちゃ多いあこのバブルメーカーね How do you feel 絶 about 対強 Nemo いこの tail 耳 these days, アクアの Does it feel strong? So people will notice that it got nerfed. Because it has banish. Yeah. Right. Hockey It no used to ega also meccha have a kakkoi. card draw, and it was fantastic when it had a card draw. But kabuki now no me nanda, it's still kore. good, right? It's still Kawaii. useful.
Okay. So I drew 2 topazes, which was not ideal. Early. I need to get a timber so I can start banishing some cards. So another one of my backdoor strats here is Pocky. It'll attack a random enemy and apply taunt for 2 turns. So hopefully, okay, unfortunately I hit the front line. Nice. これターンとかだから全ての攻撃をこのアクシーが食らうことになるね。 That is pretty random, though. Weird change to Yeah. Pocky compared to how it used to work. Rip my Aqua double bug comp. エビでパーチのバックドア起動 So コ what ンボ does だってそうで bubble すね。 do? This is an interesting. 面白いここら The 辺。 bubble これ is バブルなん sort だ。 of the これバブルボムなんだ。 Aqua's これ version 攻撃された場合に of 相手に Rage and Fury. 相手全体に20のダメー The ジを与える bubble ことが will できる。 stack up これ up バブ to ルだ 3  ね。 times. バブルは It'll 5ダ block メージ damage ず for つ each one. And when you hit 封じて 3 くれる。だけれども3つ重ねることができたらバブルボムになる、ね。 Axie makes, will do AoE damage to the entire team. Oh, it's AoE damage. I see. Deals 20 Yeah. damage to all enemies. So this is the icon up front for Bubble Bomb, and these are just bubble stacks. Okay. これが普通の Okay, バ so ブ I ルで finally こ drew っ my ちが timber. So バブ I'm ルボ gonna ムね。 apply that to my front Axie. I guess he has あ、 like a これいい targeting. ね。ティンバーを一番前のアクシーにつけると。で、しかも全ての攻撃をこのアクシーが食らうっていうターンとかもついてるから。Any of my teammates, I'll still be drawing the cards that I can banish later. So. どういうことこれ全員誰でもいいのかティンバーの効果って一人だけ Dominant かどっちだ Predator deals 20% more damage against the ティンバ bleeding ー、target any enemies. ally 違うか So Jiho's lineup 相手からしたら also わ has からないっ some, て意味な some のかなティ bleed ンバーをどれに使 synergy 用した here. か We got Heart of the Ocean. It does feel like Aquas are going to have this place where just having one in your lineup to play Heart of the Ocean will almost be key for a lot of these. ね、 It's ア just ク so ア much に value. このルーンをみんなの225 extra 75ずつ上げ HP るっ across ていう your ルーンを team. つけるのが結構大事そうになって It's き like そうって言ってますね it's almost like saying like right. It's like almost like 3 extra. これルーン energy, つけてないんだ right? One energy is kind of equivalent to like 70. パーチの4回アタックすげえ damage or 80 or 70. Yeah, or Yeah. shield. And Shade is actually missing a rune on his back axie. Yeah, I forgot to put one. So he could be that much つけ忘れた tankier. And Pumpkin, target an Timba, ally secret next っぽかった turn ね after the ally is attacked, draw 1 card. So it's a 70 shield and a little bit more of like a guaranteed card draw than it used to be. ね、バブルボムはとにかく攻撃を食らったら This is こ pretty れが割れるんで敵全体に Interesting. 20のダメージを Okay, 与え so る he こと just ができ shielded る up rather than attacking into my hand. ティンバー好きな仲間を選んでそのアクシーが攻撃食らった時に、シールドカードを引けるとこれですよね一番左に見える Deal extra damage to shield, not bad. 確かに78シールドがついてる相手に25ダメージ I love the way プラス Catfish 25% looks now, by the way. I like that's one of my favorite art upgrades. Yeah, me too. Cuttlefish. I love that. Restore 50 or HP equal to 50% of unblocked damage. So not so good against shields. そっかやっぱ HP に与えられたダメージ分回復をできるって効果なんだね So カットフィッシュは part of Jiho's strategy also is that Bumpy in the front line. Whenever he plays a card, that actually gains 10 shield. So Bumpy that's 強いな the カード synergy を with the 使うごと timbers に also. 10 シー So ルド増え stack る up a んだ bunch of timbers, use those for 0 energy, and just get a ton of shield. なるほど Let's ね see. あティンバーとバンピーの相性 Pretty bad めちゃめちゃいい draw な here, but That's okay. はいバブルメーカー強い I was みん just な gonna バブルボーイになっ ask, た so what happens? Can you stack バ up ブルボムと multiple 普通のバブル bubble も bombs? And it 掛 looks け合わ like せ the ること answer できる is の yes. So や you've ば got 3 bubble bombs on your frontliner now. バブルボム3つあんの60ダメージ与えられる割れたらそういうこ And とか290 shield. シールド Wow. 高い290 That's right. That teal shell is pretty good for shield. あこの角かこの角が、前衛のアクシーを守ってくれ All る right, let's see what I'm gonna do here. Not too many options because I can't really attack into it. So what I'm gonna do is I'm gonna heal a little 65 bit on that guy, and then I'm gonna play Bumpy. バンピー The problem here is the longer I take to defeat him, the stronger he gets. Right? Because his banish pile is just getting bigger and bigger.
Yeah, that's what's scary. まだ攻撃してないからバブルボム破壊されてないってこと？ターンっていうかついててこいつが狙われるようになっちゃった。But let's. I think you just used the koi to go for the kill, right? That's the perfect amount of damage there. で Wow. 1エネまだ残ってると。 Shade with the math. I would love to put off a koi here, so I'm gonna use clear to discard some stuff. クリアを使ったら2枚までカードを破壊すること Nemo が or できる。 something. Okay, did not. ああ、で、ニモとか引きたかったけど引けなかったって感じなのね。なるほど。Okay, so no shield on your front Axie. That's good. Is Jiho 前 in のアクシー trouble にシール here? ドがないと。でこれでもう倒しちゃえる感じ Use かな the。herbivore. Or sorry, hungry bird. I'm gonna have to use this longsword to take out your front Axie, and then I'm gonna shuffle some burns Oh into man, your Whoa. okay. This is one of the most Some might be annoying like that. cards in Origin. Hot butt バーン is はね、very ターン good が終わ now. るときに8ダメージ Basically, 全 when 員 these 食らうってや cards つなん get ですよね。 shuffled in, like the burns or like the days or something like that, when you draw a card, it just doesn't work sometimes. It's a disable. It's just like disarm or something like that. Really powerful. And especially when you get into those 1v1s, you get stuck just not being able to do こ anything. の2つのカード It's 同じに見えるのに色が違うね。緑と紫だ。Big HP advantage, though, and you've got these tanky aquas, so I think Shade is still okay here. さあどうなる？ G ホ勝てんのか？ Double 負けたらコス topaz, プレするって though. 言ってたよ。 Jiho could still get some big damage in. Alright, so I'm gonna heal ヒール、ハングリーバードでヒール。一番最初だと 15HP 回復。 a little bit there. So Jiho has banished 6 cards. So I've actually added sticky tape to my topaz, so I can actually retain it and save it Oh, for wow. the future. トーパーズにチャームをリテインをつけているから次のラウンドまで持ち越せるんだってトーパーズ。 Then I'm going 相手に to 出 use 血を与えたカードを切るごとに 15HP いくんだ。減 I る。 want to say that I'll be impressed if Jiho can win this, but いやこっから G ホ I've 勝ったら actually めっちゃす seen ご him い。 do some pretty crazy comebacks like あ、 this. これが with- バーンだ with ね。 this ターンが lineup. 終わると自分の仲間 hot butt plus the 8ダメージ topaz 食らうってやつですね。 Interesting. Okay, we got another bubble bomb here. シールド Big 高っ。 shield on the front line. このメイビスにもバブル And 作るんだね。 Mavis すご also い。 has bubble. 5 And ダ there メ is ー Blood ジ Moon 軽減で in きる this こ as とができ well. る。 So That's this, right. this will eventually, if Shade here continues to play defensively, we will eventually kick into Blood Moon. Does it Yeah. start at round 20 or turn 20? It's like round 24 or something. Oh, it's that late? It's a Okay. really, yeah, it's pretty far out. Yeah, okay. ターン15なんだ今も two う。すごい topazes。here. 長いね。 Okay, so these are starting 97. to hit for a little bit. Yeah, that's solid. すごい。どうなる？で、これ When で you G ホの summon ター the ン終わりか Mavis, are you able to put it in the front and force it Yeah. to absorb attacks? Like if you want to Yeah, just... yeah. Okay. I definitely can do that, yeah. ああ、バブルが HP ダメージ5軽減したからこのバードがまだ生きてる。8ダメージずつ食らうのに。すごい。で、このバードの効果でランダムでアタックカードをどれか Oh, 1 man. コスト減らすことができるからね。 10 HP. Oh, I thought that would give me an energy. Forgot I was not full health. Oh, 76。 okay, I don't know why I did that. I could have hit the back line. 出血した。 Too generous. You're giving Jiho some room to breathe here. まだ勝てんのかな、G ホ。 Oh, he gets the Alright. herbivore draw. So I'm gonna heal a little bit. I'm gonna put some peppers in your deck, some burns. I've さあ got ティンバーは six 結構背負 of ってる those けど now どうなるか、ここから in my deck. Okay. エネルギーもないんで It's a shame that I can't take that guy out.
Oh my gosh, what a 前 card のやつ倒 draw. せてたらまだ分かんなかった。 I think it might just be over now. 後ろのやつ狙えたんだ。 There's that Pocky Pocky の効果が coming in the そうなのかな。 clutch. これ負 Why けちゃう is でしょ。 Lamb 0 energy? I think I have a something. Oh, it's because my Mavis, right? Oh, it's Mavis. who Mavis does that. reduced the energy of a random attack card by 1. Yeah. I see. Gotcha. Pretty good. さあ、どうする？メイビス召喚しといたらいいよね。で、 All right, let's see. バーン使わなかったらダメージ食らわないのか？食らったか今。 Okay. 8ダメ That ー was ジ。 not a good draw. Not ideal. 一番いい引きではなかったと。 So Really not 81. ideal. でここら辺はとにかく35ダメージ与えるってやつですね。 Maybe these peppers are gonna come in the clutch. バーンを持ってるからダメージ食らってんのかなこのターンごとに。 Hit him with the peppers. めっちゃ今 HP 減って But た。 you 2 burns. バーン2枚。 Oh, it's Okay. actually not enough. 4回攻撃、パーチ。 I don't have any other attack cards. で、ティンバーで攻撃されたから、これ This で is シールドのカードを一応 a, 引けたんだね。 Shaping up to be a pretty ridiculous matchup here. Shade has Oh, there's gone the Blood defensive route. ブ Oh, ラッドムーン、20ターン I 目から knew ブ it ラ was ッドム turn ーン。 20. Okay, sorry. I な thought it る was ほ like ど。 24 or something. 20ターン目か All ら right, なん well, だ。 there you go, folks. That was the Blood Moon reveal for Origin. Whoa, A zap to初めて finish Blood off Moon Jiho. And, Damn. well, he still drew some cards. There we go. Now we go to the ね、ジホコスプレの用意しなきゃ負けたから。コス All プレするっ right, つってた well, よ。 that's it. Shade up 1-0 over Jiho. Jiho is one loss away from a Bubba cosplay, folks. This is big. あと1回か。 Look あと out. 1回負けたらコスプレするんだって。 What do I have? Yeah, get those comps switched up. That was a good battle, though. That ね、 was ちょっとこっか that ら was パ a ーティー great 変更して display み of て how intense どうなる Origin か。 can be. You know, you think it's going to be over and swing, and it actually stretches on for a while. Right. Couple of moments where I thought Jiho might be able to swing that one around. さあどうなる？ I think he had a couple bad early draws, which meant he couldn't really get those Also, I timbers. skipped my first turn by accident, but no That's- excuses. that's right. Always That is push true. me You did forward. skip. That's a good, Okay, I'm good ready. point. やられた、なるほどね、はいやられたアクシーの人玉みたいなのないんですねって言ってるから、スープスターさんがなんか、私のアイコンなくなるっつってんのね。確かに、もう消えちゃうんだ、この世から。魂も成仏され I て。 just want to spend all day looking at my new Axies. Cool. So I switched it up a little bit. I'm going with お、 the これチーム purple 変更 bug してきたっ team ぽいですね。 now. This 右が one ジーホ is か、今度。 inspired by Ryan at Meditate. He theory crafted this this backline leaf bug here at the back. これ But the 角 idea パ here is like 角 leaf パではない bug. か。 You draw, you gain shield, ナオポン you さんの use チームが来たか square と思った teeth け for ど、 some これだ free け damage この because it's 角 zero が cost. フェダースピューだよね。す So ごい、なんか in 見 this た目、バ specific グたちの見た目 frontliner, す I げ have え。 put これ innate 口ゴーダなんだ。 on both leaf bugs and the square teeth, so I will always start the game なん with か 60 今まで流 shield 行ってた系 and の a 構 free 成じゃないですよ 85 damage ね。 here. こういうバグとかも。あんま見たことない、 Wow. こういうバグたち。多分 This is a cool lineup. It's also aesthetic as hell. It's so beautiful.めっちゃ Look at your 可愛い。 Bugs are backliner, dude. beautiful. Look at Bugs this are just guy. beautiful, actually. Yeah. バグかわいい。 The leaf bug square teeth combo is insane. ディオボーナスダメージ。リーフバグスクエアティースの Alright, コンボは this やばいっ is て no ジーホが mercy 言ってま here. した So what's Jiho got? You're wrapping some triple Tinder. テンバー3つ持ちなんだ Wow, ね。 shuffling a void. Goda is really good. Voids are Goda. really bad. You don't want to Goda draw is those things. top ゴーダめっ tier. ちゃ強いって言ってる。このボイドがもう絶対引きたくないから。 So Goda gets で banished. ボイ You ドは shuffle a void into your 使うと opponent's エネルギー discard 1枚 pile. 消費するんですよね、確か。 Not 何 fun. も効 Also, 果も得られない。 as people rush to the marketplace to buy these double leaf bug square teeths, I'll save you some time and they don't exist. Ah, I got really unlucky there. スクエアティースリーフバグのコンボのバグやばいんだけど、今マーケットプレイスでほぼいないって言ってましたね。 Double leaf bug square teeth. ダブルリーフバグスクエアティースが強いんだ。 So, なんで it's got the fear there in the front.
めっちゃなんかハテナに Next なってる。 turn, after the target is ティンバー attacked, を背負 shuffle ってるか one らってこと goo ね into your 誰が opponent's ティンバー背負 discard ってるか分 pile. かんないみたいな So こと does なのか goo work the same way as a void? It's just junk that's in your hand that you don't want. おおめっちゃシールド引けたじゃん。 Yeah, pretty much. これっ Yeah, て goo, it's junk in your hand. ジーホ今使えるわけ and じゃな to い get rid of it, you このカー have ド to たちは spend an energy. Oh, that's the only way to get rid of it is to actually use Yep. it. I see. すごいこれじゃあ手札あなるんだ8枚 I とか didn't に know なる that 1 actually. I 2 think that's 3 why I lost so 4 hard 5 last time 6 I played 7 against 8 it 9 because I just 9 kept 枚になって passing す when ご I っ picked them up. あじゃ So あ必ず that's a 5枚 good ずつ tip. 引けるんだもうこの画面からはみ出しちゃってるしカードが Okay, here come the lumber すごっ shields. Yeah, シ Jiho's ール got ド a め lot っちゃ of つける cards ことが here. できたよね今 Oh no, So here here comes comes Jiho the the hot 顔 butt, 険し drop すぎ some るんだけど burns. So this is the void. 笑うもうちょっと Unplayable 笑ってもいい ethereal. When you draw one or more void, you lose one energy. Oh. Yeah, so he shuffled a void, but I also リーフ am バグ using と a スクワ rune ティース that のコンボ見 shuffles たいね voids, so I have like 2 voids in my deck. Yeah, that rune is one of the stronger runes, I think. But it's pretty balanced because you take 3 curses into your deck. 40シールドゲインして So we see the Scarab 相手に draw. ダウトを Gain 4 40ターン分与え shield. るダウトは Apply 何だったか doubt 忘れ for た 4 turns. 相手の Doubt. ターゲットが The 20% target gains 20% less ヒーリングができなくなると回復が 20% 減るスクワティースなんだっけ Okay. Bookworm. Seems like every class has one of these, like 0 cost. Take 1 card from your class and put it in your draw pile. バグの目っ Sandal, て apply fear 確 for か 2 バグカードを turns. 手 Target 札に already 引け has る的 fear. なのが Do 多かった気がする 50% more damage. It's pretty scary. すごいこのヘルスがあんまできなくなった回復がそんなにできないってマークになったねスキャラブの Kendall's 効果 really で strong. 泣いてるのがウケるこのフィアの顔 Jeff K has no mercy. These bugs are so good. バグめっちゃ強いね HP 全然減ってない In odd スクワティー rounds, ス最初 draw だ one と additional card when your シールドが turn ついてる starts. 相手に In ボー even ナスダメージ rounds, を与える gain 30 shield when your turn starts. あ自分のつけてるシールドと同じボーナスダメージを相手に与えることができるんだだからかスクワティースリーフバグのコンボがいいってリーフバグシールドをめっちゃつける、ね Yeah, collect and protect. 70ぐらいとかだったかな3070とかだったか That seems really good. 多分ね30シールドか40シールドがついてカードもリーフバグ引くたんびにさらにシールドが上乗せみたいな感じだ One ったと思うん curse だよね card from your deck. Okay, a little cleanse. なるほどね Have you guys played around with any of these AoE cards? I see Jiho has Chubby here. ね That's 初手に使用でシールド 50 damage 分 and パ attacks ワーア all ップってそうで enemies. すね But it does cost 2. おおすげ That's え chubby, right? Yeah. Yeah. あチャビー It's が kinda interesting. 相手に全員攻撃するってやつか目の効果ね I do want to see somebody build like an all AoE damage deck. Wonder if there's any viability. in AOE that. ってのが多分全体攻撃って意味なのかなでその全体攻撃パーティーってのも面白そうですねずーっと全員に平等にダメージ与えていく系もかなり強いんではないかな There's the さあバーン burn が2 coming 枚 in. 入ってるね Okay. Bad draw here. Yeah, so my Leaf bug strategy 強いね here is, 55 シー I ル just ドな wanted ん to だ get some aquas, more aquas on my team. 130シールド And でこれでスクワティースとか使えてたらめっちゃ強かったね But also, yeah. go What for just it. happened there? Why did your guy not die? That was a snake jar, man. Oh, damn. ああ今ダメージあんま食らわなかった理由がスネークジャー See, 使ってたか so ら that was a secret card. So あ that's シ why ー I クレッ didn't ト know カード this. だ I からよ should く分かん know. なかったんだ Negate 相 the 手から next したら HP loss against the target up to 自分90 HP. 90まで自分の HP ダメージを減ら Like す a こと little ができる shallow って強い grave ね type スネー thing. ク I ジャー like that. Pretty crafty. 今ジーホのターン Alright, so I'm gonna use my Ink Cheek to redraw 2 of my cards. Very nifty. Didn't really work very well, but not bad. 60ダメージナットクラッカーってやっぱ Big ね Nutcracker そんな fan. 強いイメージないなレロアオとかもそうだけど Ooh, Alright. うん stealth. Okay. What does stealth 何今 do? の Can't be targeted. なんか黒いマークついてるじゃん
front axis. ステルス on that Target front cannot be bug. targeted directly あ、 Yeah, この this ア is クション pretty 狙う even. ことはできないってターンっての逆じゃん Despite these bugs being super tanky, looks like a pretty good card draw here. カードドロー良さそうグラベル And アン I ド have 相 so 手に much 視野 to を与え learn. る I'm like looking at these Don't bugs, realizing that I don't know much about bugs at all in Origin. Another シー thing ルド that 分 I の didn't pop up ボーナ against スダメ too ージ much. in our 強っスクエア T internal testing. 165出たんだけど今やばスクエア T ス強い絶対ゼロコストだっ Wow, け tough card draw for Jiho. So バグチームめちゃめちゃ硬いんですけどいまだにまだ use my 生き残ってる Pocky to get around the tank. やっぱゼロコストもね多い方が使いやすいっすよ Why ね did it do that? Okay. Unlucky. Well, so I have 7 banished. So this is gonna do 95. You have 105, so I can actually take him out. So I think that's okay. Target any ally, reflect 20 damage from the actually, next attack 仲間を選んで、そのアクシーが攻撃食らったら次 Although 20 if ダメ you ージ跳 played ね that 返 card す first, that would have banished, and then you would have had enough. Oh, true. Oh, that would have been Huge exactly enough mistake. too. うわー Right これ there. はどうだカードの引きめっちゃ良さそうシェイドは Yeah, that really shows. あ、今 importance 20 ダメージ of 跳ね playing 返した cards in ね the right order. さっきの効果 It's a で game of inches. More leaf bugs here. Keep this Leaf frontliner bugs. シールドを alive. めっちゃ高める185やば shield. これで攻撃に 255備えるみ shield. たいなことかやば Who is シールド this guy? 超高えそういうことが Bugs are オリ the ジ new ンで tank. 起こるんだ I thought aquas were the new tank. So what are plants doing? Well, I'm just gonna. アクアとバグがすごい短期だねシールドとか HP が高い Come on, Pocky, don't fail me now. さあどうなったんだ今 Oh, okay. This interesting thing, right? Is like if they play a lot of shield, you can play around it. There's less guesswork, I guess. Yeah. 相手がめっちゃシールドつけてたとしても Yeah, those are the rare times where it 直 actually 接 does 攻 make 撃しな sense くてもい to い選択 sometimes 肢がいっ pass ぱいあ with る some みたいなこと energy ですね where, like, you're not gonna cut through the shield anyway. Man, look at all these debuffs here. Out comes the fear. More lumber shields stacking up. ね、攻撃を食らうたんびにランバーシールドを引けるってやつ11だ in も the んね Spanish pile. ランバーシールドと We're ス starting クエア to ティースも see 強そう the ティンバーと potential ス here クエア of ティー this ス deck. 系のコンボ Don't have enough room on the screen for 多 all 分バン these. ピーとかも強い lumber バンピーより shields. はティンバーの方が強いか多分 But ティンバースクエ Jiho's アティ gonna be ー up to like almost スカード 15めっちゃ引け banished てるんだ cards 7枚 pretty 引けて soon. るんだ Okay. Take him out. Take him out. シールド上がる This Yeah, all topaz is those- gonna これもう wreck. 14 All ター those ン目なんだ、ね revenge、cards as well. Yeah, all 最 those 初のう get ちは banished. バト Oh ル my 長引 gosh. きそうですね This 1v1's gonna be. Oh man. All right. I'm a little worried here. Yeah, I thought you had it easy, and now I'm looking Yeah. at this like, I think Jiho's 意 coming 外と back. G ホーがカムバックを見せてる Don't よ call it a Just gotta hope comeback. 巻き返してき Does てる not draw topaz. Okay, I got camera 必ず draw 5 here. 枚引けるんだな今なんか消えたりもしてたけど Notably, So I can look at bad. my draw pile. So I'm I not use sure if you guys Thorny. can see my draw pile, so I'm not gonna say what's in there. It doesn't look like that I can. If I click on the Okay. buttons, I don't get This is anything. all that I can do That's here. one of the things that I like is just being able to clearly see what's in my draw pile and my discard pile. Yeah, I like that. うーん Oh, It's also, true. I want to call out that the history button on the top left, you Yeah, can see all past actions there. yeah, it's pretty cool. なるほどこれで今までやった全てのアクションを見ることでき So るん I'm だ going to アタックやったとか Yeah, スキルとかシークレットへえなるほどね面白いこの上の Man, このボ still タンを no 押すと topaz draw. 全ての動きをもう一回確認することできるんだ Rising. すごいこれ G ホー意外と Oh, 勝ちそうやん man. Okay, this is this not will get a looking good. topaz. やばカムバック見せてる Next turn. I think Shade's in trouble. I think we're going to a game 3. Jiho is not a cosplay kind of guy. G ホー2点負けたらコスプレだったんだけどもうめっちゃコスプレやりたくないっぽいね We've been contemplating the cosplay for years now. It has not happened. 1 対2でも勝てんのかこのバグは Start thinking about preparations.
あれだよね、その残り1体になったからって自分のカードを引きやすいわけでもないんですよね、オリジンは。 Alright, coming 詰 down め to 合わ the せの wire 分のカードを here. 引いちゃうことになるんで、下手するとめちゃめちゃ運が悪い。 Not a very good draw here. ね、 Man, ジーホ what a もこれ tough ちゃんと break. 攻撃できるのは Missed the パピー、 void リトルアウ too. ル系だけだもんね。パピーはしかも癒しカードだったかな、ヒ Nice, ール okay, 系。 good. これで60ダメージ。ほら、こういうリトルアオ系やっぱね、強くないな、あんまり。リトルアウルとかナットクラッカー系。Although the goo isn't bad because you get another banish card. That's right, yeah. Damn, goo's actually like. I'm gonna banish the goo from my hand. Yeah, that's. It's got 18 now. Or 20. Okay. バニッシュパイルがこれなんだ。 I'm actually excited to see how hard this topaz is gonna hit. Oh, man. Come on. It's so satisfying when you let it out. あ、でもバニッシュを使うことによってああいうカードをもう引かなくていいっていうことね。 Okay, let's see. No. Alright, it's finally coming. I have Come on. it. はい、や No. っと1 Can 対 I 1の play 状 with you a 況。 little bit first or what? You don't want to play with my leaf bug, man. あ、自分の持ってるバニッシュカード1枚ごとにプラス10ダメージだってトパーズ。めっちゃ強い。225？ 強っ！ One shot. やば 20×10 だったから Oh my gosh, dude, 200以上のダメージだった。トパーズ That was dirty. You 強 gotta っ！ see that. Yeah, me too. We saw the strat like come all the way なるほ through. どね。 That's- だから that's バ it ニッシュ right パイル there. 貯め You て get たんだ、 all ジ of オ。 these 強 banish い今 cards の。 and なるほど。 Topaz becomes イントレスティン unstoppable. グ。面白いコンボですね。 Damn. All right. Jiho. ログが見れるの Jiho 素晴らしい、 showed up. マジで。 He said, I think the people want a show. プレイ I'm ロ gonna グ。give them a show. And here we are. トパーズ We're 強 gonna え take it 欲 to しく game なって 3. き We're たあ gonna のカー have the ド。 final 後半になると decider めっちゃ in 強い this んだね。 best それ of こそ 3. 1対1の For 時で the 225ダメー Jeff ジ出せ bragging る。 rights here. やば。 Jiho versus Shade. Jeff K versus Jeff Z. Switch up your Axies, boys, and let's prepare もうエネルギー for the カウントから final 解放 showdown. され This る has って been a 確か great にエネルギ stream ーカウントする必要とかあんま I've ない really ね been enjoying watching these games. So excited for this Origin Yeah, launch. it's We're like less than a 割とシン week プルにな away. った This かも。 is so exciting. 考 How え does る it こ feel, とが言っ Jeff? たって I いう mean, ね Origin has been あとは like カードを覚える close だけですね。 for a really long time. How does it feel to actually be this close to the finish line? It's yeah, I mean it's emotional. It's crazy. It's been obviously the craziest week of our lives, and yeah, we can't wait to show this to you. And, まあとにか and く get it 今 into 週 your もう hands. 人生で So, 一番やばい we're gonna- 1週間だったんだけど we're gonna keep みんなに pushing. アクシー見てもらうのが楽しみだってオリジンのリリースを This has been something that we've been waiting almost basically years for. So もう何年もこのリリースをもう待ち望ん Jeff, are you でい gonna たんで show a 本当 mystic に here? 楽しみですと I'm trying to win, man. Like I gotta, Alright, you trying to win? Alright, I'm going to いやジーホーみんなにミスティックアクシー見せなくていいのって言って NO いやもうちゃんと勝ちに行こうと思ってんだからつって let's see. ミスティックの見 Gio's going た目が big どうな brain. るか It's より like, も all こ right, の what's my バトル final をちゃんと pocket 勝って strat? コスプ What レ have を I もう not したくないっ revealed to the ぽい world? ですね What's he been working on in secret? Okay, I'm ready. Challenge me. はいそれで今チーム決め終わったっぽいねじゃあ次はどう I な don't have any る other teams to play, so ティンバ Going ー back パ to ー the ティーも triple 悪く output. なかったっぽいねだからあれだティンバーが攻撃を食らうたんびにシールドのカード引くんですけどあれバニッシュカードなんでそれで貯めることができたんですよねでその後からのトパズはめっちゃ強いティンバートパズのコンボも強いね What I like to play, man. This is my ティンバートパズスクエアティース Alright, とかめっちゃ強 slightly いと different though. We got this very adorable frontliner Kawaii. here. Some pumpkin in the back. We'll get to see the yam バンピーの tail. 角なんでバンピーめっちゃ伸びたよ And bumpy. ね角がもっと短くてもよかったねこれぐらいとか半分ぐらいになるから相手に出血を与えてる So I have applied bleed. So every time that front axie plays a card, it's gonna lose HP. ああなるほどね自分がカード How を long does 使うたんび bleed に last for? HP が削られるんだね仲間の誰かとかじゃなくて 4 turns. 4ターン So 分か basically 2 of his attack turns. So yeah, I just applied there. だからこの今ねカードを切ったから15ダメ I ージ just did the 食らいました carrot Kotaro combo. Just He's some got a good lot of free energy. damage. キャロット小太郎コンボもやばいって言ってたねどういう Alright, こ I とだ really want to get a kill here. Is that possible? I could. No, that's not そう going to か be 小太 possible. 郎っていう目もあるか These ら are so tanky, man. Damn. 本当にいろい Use ろ変わ clear ったな here to draw two. Ooh, okay. Actually, I could. Get the I'm gonna telescope. land here. ねメモティンバー Oh, ト no, パ I ーズっ can't て play. いやマジでそう Yeah, 強いと no, it's not gonna work. Oh, maybe. Yeah, I'll do this to get koi. Yep. Use the energy coin.
Yes. This is part of the No Aqua way. nonsense right here. Let's go. This is it right here. Oh, You can just keep fishing through your deck with clear, with telescope. Clear telescope. Yep. Oh my Yeah, Gino, gosh, pinch. that was dirty. やっぱトリプルアクア今のところ強い。HP645 もある。 Okay. この And you've Heart got of the Ocean ってね、 double, ルーンが強すぎる、 blue moon マ for ジ the で。 card 全員 draw. に HP75 プラス。 Carrot, Koi, Nemo. Oh, I love this Aqua lineup. 645、これなかなか倒せないじゃん。こっち300なんちゃらだし。で、一応ね、レプタイルとかの他のまだ公開されてないルーンズは使用禁止なんで、今このバトルだ。G ホちょっと不利だよね。このレプタイルルーンズつけれてないから。Easy card draw for Shade here. カードドローいいね、シェードは。いや、とりあえずね、トリプルピュアアークは絶対強いとに。Telescope. No. Oh my gosh, you've got the double Nemo fins too, so you get all this extra energy. The problem is my draw pile is only one, so there's nothing to telescope in there. Nothing that I want. So Draw pile as one. yeah, if I only had one more card. なるほどね。 Yeah, if only you could 次、 two turns, デッキ two が kills 残りカード1枚 in な the のか。 final game of this best of 3. That would have been impressive. And what's sad is you're like not that far away with Shoalstar. I'll just take the 50 damage from そう Shoalstar. だね、この角がやばいね、人で。120以下のダメ、Yeah. HP だった場合、 Jiho's sweating right もう now. 絶 Need 対 to find a 倒す way っ to てや get つ。 back in this. It's not looking good. These things are so tanky. Wow. Look at his Shield midliner, boy. 645 HP. やばいよね、645 But HP。 I really want to see some Jiho cosplay. I can tell you're playing like it. ジオのコスプレがどうしても見たい。 Jiho's Look a intern. little bit You watching? tangled Get it ready. roughly. See, this is the flip side though. We just saw 225 Topaz. That was a 45 damage Topaz. So what seemed so busted in the last game, you can see, like, you have to ramp up to や get ばいやん。 there. ビース And ト now 対 that トリ Jiho's プルア in ク this アはもう 1v3 絶望 scenario, 的やん。 things look very tough. ブルームーンとタイニ Teal ー shell as well. A フ little ァンは extra やっぱり shield. 強いなって。 Keep this Shade frontliner healthy. さあどうなの？こっからまだ勝てるのか？バニッシュをねいっぱい使っていけ What's this tail ば you've got トパ here? ズが Tiny 輝くよ Dino. ね。 Retain. This card gains 15 bonus damage per turn retained, max 4 turns. Oh, that's cool. So it ramps up the So longer you longer- hold it. Yeah, the longer I hold the tiny あ dino. ータイニーダイの長く That's 保持してればしてるほど火力が上がるんだ。最大4ターンまで。 So that was a mess はい、 up こ there こで where ね you バニッ didn't シ get the ュパイ energy ル from the 増やしてま carrot すね。バニッ because シ it ュカード didn't を G ホは。 actually do damage, right? I think so, yeah. So he still had the shield on. いやこれ意外としぶ Jeff と K いかも getting この sloppy 一体 here どう on なん the だろう。 final stretch. やっぱアクア攻撃が結構ダメージ食らう可能性があるの Alright, かな。 let's see. さあこのねバニッシュが This 引 is け it. たことによって He's got the どん lumber どん消費はしていった方がいいよね多分 It's。finally time. でゼロコスト系はとにかくバニッシュを貯めることができるからいいね。シールドに対して 25% もっとダメージを与えると。 I can take him off. あでとどめ刺した65アタックでね。 Find a little こ lumber こら辺で shield. シールドを高めてバニッシュも増やしていく。次トパーズとか引け This れ is ば going to be a 結構いいダメ tall ージ出る order, んだと思う but けど。 there's always a chance. 今100ダメージぐらい出るねトパーズ使ったら120。130。 It's up to 6 確実に banished 溜めてってる。 cards now. Okay. これあれだよね。 Core ティンバ for 使 some った使 good ってないの damage. Ooh, いいダメージ入って That る。 hurts. these aquas, Oh, man. okay. エネルギーアップ。 Huge health and huge damage. I know, exactly. It's like, it's too much synergy. テレスコ。 Okay. Damn. If I only feel had like, that extra uh, energy for Shoalstar. A Heart of the Ocean needs some like diminishing returns if you're stacking it or something. You know, if you already have one, then the ト next パーズ one's は like 引けてな 50% い as effective. のか。なるほど。 I don't know. Like, I'm looking at this 580カードも HP さ、パー Aqua. ツが Like, 6 what, 個あ what る are か we ら、 supposed to 本当に do その here? カードを引くって This いう guy's のがな scary. かな Yeah. か難しいね。 I really want to see. This guy's Triple gonna be Aqua's haunting nerf. my dreams. Like, 夢に出てきそう、このアクアって言ってましたね。 okay. さあ、ここからまだ勝てるのか、ジ hanging ー in ホは。 there. Jiho, the little train that could right now. ティンバー引けてないね、じゃあ。惜しいね。
バニッシュパイルめちゃめちゃ増やしたら勝てるのかもしれな New いけど。 background, right? あ、やばい、あと Yeah, 42HP。 it is. Oh yeah. あ、でも攻撃する術がない、向こう。 And Can you see my emojis? Oh yeah, Oh, we yeah. haven't shown that ジ yet. ホが送ってるんだ、こ I れ。 don't think. トッパーズまだ出てこない。 so they show up Yeah, on yeah. the same side though. It needs to be balanced for whoever's clicking them. So I can't see who's making which Yeah. emoji, but I can see them. I Yeah, definitely want to okay. be able to like buy ティンバー使っ new て、 emojis in the future. How do I get one with my face? あ I 将 wanna 来 be like 的 the には guy 絵 in 文字 Mortal 変えるよう Kombat に that したい pops なって up. ジ You ホ know? が今さりげなく発言してました。それ SLP とかで変えたらめっちゃいいよね。バーニングに。 Shoal Star. It's over. Cosplay confirmed. I will わ have ー Yes. コスプレ Jiho's コンファ intern. ームコスプレするってイエーイ Cosplay confirmed. Wow, what an exciting day. So much being revealed here. おー on なるほ this, ど Axie 面白かっ Origin たなこの gameplay バトル reveal stream. 今1時間半ぐらい配信 Boys, して this る was so exciting. I can't believe そうだね 90 2時 minutes 間ま just でや went るって言っ by てたけど like この配信 that. Yeah. Reflections, thoughts. I want to hear from you first, Jiho. さ How あ does 今の it ことに feel つ to いての finally ちょっと play 感想 Origin は live オ on リジンについての stream? 感想はどうですか How you っていう feeling about your lineup? How you feeling about this cosplay? このコスプレとか It ど felt amazing to finally reveal Origin to the やっと community. 公開 It する was こと a が lot of fun 楽しみ getting で to す play と against the teammates. There's still a lot of work to be done. まだねやらないといけない部分もいっぱいあるんですけど Yeah, let's start getting ready. It was crazy to see the stream hit 30,000 people. Like the お energy in the ー community right now 3 is 万人ぐらい見 electric. てたん So だってこの生 yeah, 配 it 信う means ち a lot to us. We've been working so hard on this, and yeah, I'm really excited for this 本 week. 当にね and 最近 I こ can't れ wait に to see what ずっと comps the 力を community 入れて comes た up んで with. Right? Clearly, 楽しみです there's balancing stuff that is gonna have to get worked through. There are like things around the turn time. There's definitely a lot of stuff that's まあね kind あ of- とはターンタイムの調整とかもちょっと見直さないといけないんだけれどまだねもうほとんどもうリリースできる状況ですね So, yeah, it's been awesome, and yeah, thanks Jeff for the battles. Yeah, man. And That was fun. regarding the cosplay, I'm pretty excited. I was actually コスプレ I was- 意外と I was 楽しみにしてる kind of planning to participate in the cosplay, いやもうずっとこの今行われてる So, yeah, コスプレ大 I'm a little 会 bit 出たいなって言ってたん but で Gio's intern comes up with. I'm sure we can figure out how to bubbify you, bro. ちょっと楽しみ We にして can るって言 definitely って make that happen. Now, this was really a lot of fun. Jeff K, thank you so much. Well done. You're our first mini champion, I guess, for Origin. Officially, この you 右のジェフ conquered the が first gauntlet. This was the 初の first ミニチャンピオ official ン、オリジン bracket 初 ever の in ミニチャンピオン Origin. にな You りました took down Phil. You took down Jiho. So now you got a target on your back, my friend. You better look out because people are coming for you. You're gonna have to keep training. Keep up the reputation. Yeah, no, this was a lot of fun. すごい楽しかった I mean, I made the most broken builds, right? I wanted to show that off. So that part was super fun. Can't wait for the community to play this. I think it's みん so なに much プレ fun. イしてもらうのが楽しみですと All these cool, awesome builds that we've shown off in stream today. That is just the tip of the iceberg. ね There's 今日 so 見せた many 構成は more, 本当に氷山の一 potential, 角でしかないん strategies and で metas that we haven't even uncovered yet. コミュニ Right? ティがこれからどういうメタとかコンビネーションを生み出していくかすごい楽しみ Well ですと said. So, do we have anything else? Is that it, Jiho? Or もう do 他 we になん send かあ the ります people か home and say, hey, there's more leaks coming. There's more streamers going live today. Anything else we need to tease before we wrap it up? 今日他になんか発表とかもあ Well, るん yeah, ですかって Bryce is going to be revealing some Yep. secret class runes in just about 30 minutes. Oh, yeah. And so yeah, definitely keep your eye で out. あと for that. 30分ぐらいで Maybe ブライソン we っ could ていう somehow 方 keep が the stream シークレット going クラスの for, ルーンの a 発 little 表をす bit るって and try to raid him. What do you guys think? Okay. Any thoughts? What do you want to do? We've got almost exactly 30, and maybe he'll get started a little early. I guess the reveal is supposed to be in 30 minutes. So, yeah, I mean, you're the boss here, boss. What do you want to do? Is it time for I want to mystic play Jeff battles again. or? Let's keep playing. Let's play another a game. All right, I need to yeah, go to the bathroom, though. One second. いやもう楽しいからジーホンもう一回バトルしたいって but I'll be right back. Cool, that's で fine. だからまあ So, コスプレすることは決まったけ we'll take a minute ど here, and ちょっと今 we'll 一 just 回トイレ行っ admire てもう一回プレイするって Rosie the backliner. Just gonna take a moment. OK ちょっと待っててねみんなも Shout out to the big yaks. I like that her braid is green with the white as well. I can't get over how cute she is. Can scroll through a couple of Axies here. Another yak for you.
I wonder how it decides what color the tassels of the yak will be. You know, like this one's white and is kind of yellowish off green. Cute triple healer here. Look at this guy. You got the Poppy, Silence Whisper, Lotus, Rosebud, Shiitake. Oh, this guy is a healing machine. Now that's a good-looking Axie. What a cutie. I love the way Lamb looks now. It's really just such a great upgrade. Perch is pretty cool also. Here you go. Look at this fuzzball. かわいい。口がナットクラッカーかわいい。Big fan of Triple Nutcracker. I think it plays really nicely. Costs 0 energy and fury form. Oh, wow. インプ絶対強い。This is a nasty looking Axie. All right, our crew is back. So, yeah, I'm ready to hop in whenever you guys are. We were just scrolling through some of my my favorite Axies. Cool, let's do it. Oh, look at this. All right, I'm gonna drop. I'm gonna. ね、コスプレの感想はできませんが、ゲーム内容の配信は面白かったし、ドキドキしましたって。いやーね、めっちゃドキドキする。楽しみ。I'll do some fun stuff too. Challenge me. I'll also say that I'm using my Mystic. I'm actually using my Axies, you know. So that's right. Yeah, yeah. That's the other unfair part. I'm just building it with our internal test tool to get any Axie I want. Well, Jiho's using real artificially created Axies. Oh, here we go. Look at that fuzzy. はい、じゃあ。すごい。おー、すげえこれ何 You can hear me now? We're cool? めっちゃかっこいい。え、なんかスペース So, 宇宙服 wowzers. 着て Okay, what る do we have here? So, we've got some... コスプレアップグレードしてんのか All な right, let's first of all get our cameras up here. So, we got Jiho on the left, すげえ Shade on the right. コスメティックアップグレードでしょ、 Shade has- これ。 What's this 噂 this の。 guy with armor? What, is this a spiky? So, okay, so yesterday, so when the trailer dropped, people were speculating that that armor there was maybe the pattern, but it's actually what spiky Axies look like now. And this is まあとにかく今ボディの形でスパイキーってギザギザの体があると思うんですけど、新しくこういう見た目に変わるそうですね。 sheep-looking thing. What's this? This is curly? これなんで羊っぽいの？見た目は。That's the new curly body. あ、curly っていうボディタイプが今ではこういう見た目になるんだ。Big yak before, so you've で、こっちは got ビッ quite グ the ヤック styling ね。 group. Now, Jiho, I know we've got cards to look at, but you've got a spacesuit Axie here. ね、 What スペ is ース going ス on ー with this ツ。 bad boy? 宇宙服。光ってる。 This これ is ミスティック Axie number 944. 944 ID 引く。 Crimson Gecko. This is a Mystic. ミスティックアクシー。 Whoa. 欲しい。 Whoa. めちゃめちゃ欲しいこの子。 I'm not ジ gonna ーホ go ー into くれ But ージーホーくれーこのアクシ Crimson ー。 Gecko. Mystics all have a こっちに置いとくか。 special cosmetic. You can call it a suit. You might call it armor. And this is what they're going to look like. In the future, according to Masamune, this will actually be a cosmetic, which can be taken on and off. 将来的にはやっぱこれコスメティックとして出すって言ってるからつけたり外したりできるって書いてあるね。Happening. My dream of putting a dress on my Axie could finally happen. It could come true. ドレス着させることもできるかもって。 My アクシーに dreams will no longer just be 服着 memes. させられるんだね。やばい、カスタマイズできるのめっちゃいい。 The case. かわいい。 Well, bud, apparently, yeah. Dude, I'm tingling right now. お、カタツム Alright, リ so が what つ do い we have going た。 on here? We have so many new cards to digest. We got お this ー、 balloon 一 in 体 the 倒したよ back.。We got little owls doing extra damage, so the little owls work very similar to the Nutcracker. さあ、 Both どう sides なる with some バードも真ん serious 中なんだ and ね。 cute bunny as well. Just applies fear. Are you in trouble here, Jeff K? B. さ Yeah, あ、 it's 3対 possible 2 that の I 状況だけど。どうなるか These。birds do a lot of damage. このバードめっちゃダメージ出るって。 And remember, Little Owl functions like Nutcracker. So every time that I play a Little Owl card, all of the Little Owl cards of that Axie are actually boosted by 6. Yeah.
あ、そうだよね。リトルア That ウ is a ル。 key thing to remember. It's specific to that Axie. I thought the triple Nutcracker lineup would be crazy. Yeah, it's only for that specific Axie. The spikies look so cool, man. I know. I love it. ね、このア I ク don't シーの even 見 know た if 目 I めっちゃ have か a っこいいね、 spiky このスパイ Axie, キ like ー。 just in general. いいな。俺も特殊なボディパーツのアクシー欲しいな I。never really paid close attention to the cosmetics before. Like I bought a couple big yaks just because they were big yaks, but I think outside of that, これ耳も可 I 愛い。 mean Frosties, of course, but that's a different, whole different ball game. I'm sure people are wondering right now. Oh my gosh, Frosties, Japanese Axies. I wonder what they look like. You should ね be オリ wondering. ジンでね、いろんなパーツ見るの楽しみですね。 There's something strange here. Why does ね、 one ア of ク my シーを little 育てて可愛くするの cards が has すごくいいねっ72, て。 and ね the。other has 服とか着させたい。 66, but they're both from the same Axie. Yeah, that's a bug. That's うわ gotta be a バ bug. グの口が今やばかった。 Well, that's peculiar. Let's see. Yeah, 78. I'll report it. To the さあ、これ engineers. どうなの Live 今ね、 testing. 互角ぐらいの感じに見え Live る。 testing Catch. with Jeff and Jeff. This was the late night content series we didn't know that we needed. フィアを食らったことによって Confuse っていうカードをいっぱい引くことになると思う。あ、 Okay. でももう死んじゃったから。 I feel like there's totally room for なんで some こ sort の of, 雲が出てくる Done の that. a 何 meme の効 show 果 where Jiho catches bugs literally and in the game client. Because didn't you used to collect insects or bugs or something? う Fossils? わ Those カード who の know, I grew up Doros. collecting butterflies and 最悪やん。 beetles with my dad. That's where I learned what's rare and what's not rare. Okay. いや、これとりあえず消費するしかないってやつ That's where I learned what was rare. That's a pretty cool hobby, though. I wasn't cool enough to collect beetles as a kid. The person who created Pokemon actually grew up collecting insects, and that was like their vision for Pokemon is like to allow anybody, even if they lived in a city, to have that like experience of collecting stuff, collecting なんか animals. G 法曰くポケモンの創設者の人たちとかチームは昆虫集めにハマってたらしくってそれを都会の中でもできるようにポケモンを作ったらしくってで G 法も子供の時に昆虫採取をめっちゃやってたからそこでねどういう虫がレアでレアじゃないかとか覚えたって言ってま Just したね straight What, up fear damage. for 4 turns? Yep. 4 turns worth of fear. Yeah, it's pretty good. さあ The こ thing こ is, から fear 1対 2 doesn't- の状況 fear だ is けど not ま as だねチャン effective スあり as そう it だよ is in the current system, right? Right, So, fear's different now. yeah. Right, It just when you if you're feared and use a card, it shuffles a confused card into your そうだね drop フィアを食らっている間にアタックカードを使うと自分の、デッキに Confused っていうカードをもっと増やすことができるんですよねそうすると動きにくくなる Damn. おー Shade all over the GG ジーホ place. 負けちゃったね Dominant streak continues. Jeez. Can we get a Puff cosplay mixed in as well? ねえリトルオール系チームで類散されないのねっ Do て you 感 have じっ your ぽいねそう Axies なんだよね connected, Shade? そのアクシ Can you make a ー mystic のみなのかな I don't have my Axies on this wallet, I unfortunately. gotcha. Yeah. Otherwise, I'd show off a Frosty. I'll play starter Axies. How about that? That's not a bad How about idea. Starter Axies versus starter Axies. That's actually a good idea. I saw some people in chat asking about what the starter Axies look like. So if we want to reveal some of Oh, those, すごい。 I think that's not a bad idea. 次ちょっとスターター I'll ア do ク the シーで initial- プレイしてみるって言ってますねそれいいね Yeah, I'll do a few. 見たい Starter Axies スタ no ーターアクシ runes. ー Yeah, yeah. Starter Axies, no runes. スターターアクシーにルーンをつけるのかなノールーン大丈夫 There's some secret ones I don't think we should Let's reveal. just do the classic. Okay. Let's just Okay. do the classic. The first three. Man, Olek, Bubba, Puffy. みんなが知ってるオリジンの初期3 I gotta 体 make it. を使ってプレイしてみるって言ってる Oleg, Bubba, and Puffy. Yeah, I've been careful. I don't want to reveal. Well, I guess I don't know what we're trying to reveal and what we're not in terms of different body parts and stuff.
If we want to show a Frosty, I can find one. You have one? Yeah. Do we want to reveal Frosties, I Jiho? would love to show it, but it's not up to me. さあ、スターターアクシーたちがね、どれほどのプレイを見せることができるのか。ああいうね、いろんな複雑なコンボの構成のアクシーたちにもね、対応することができるのか。どうなんでしょう。スターターアクシーでも結構アリーナ登れたら面白いね。バランスはいいのかな、アクアとプラントとビーストのコンボはね。プラントアクアビースト結構持ってる。I'm ready. Let's go. That's I true. want to Actually- put my starter Axies out for a spin. How about this? I'll battle Jiho, and then people can see what the first-person perspective looks like with starter Axies. How's That's a that good sound? idea. That's a good Okay. idea. Yeah. All right, let's do it. I'll challenge here. Oh, your avatar is so cute. この人がザイオリーがプレイするん Yeah, で、 I そしたら clicked through them この and プレイヤー realized 視点を that, 見ることができるようになるって。 Ford これ今 Door プレイヤー視点ですね。だからジホのカードは So 見え let な me い move some ようになっ cameras てます around ね。 here real quick. すげえ。数字が振ってあるんだ。Here you go. We'll put shade off to the side. 面白い。数字振ってある。こういう風に見えるんだ。自分のユーザーインターフェースは。12345って書いてあるだけなのかな。とりあえず5枚あるよっていう意味で教えてくれるの。ベイビーかわいい、めちゃめちゃ。何これ ?33 ボーナスダメージ I've actually played with these Axies a decent amount. てか全部見たことないカードなんだけど。スターターアクシーにしかないカードがあるんだ。ランダムで何回か攻撃するって書いてあったね。My Olek is so much better than your Olek, dude. で、お互いにプラント、ビースト、アクアの並べ方してるね。Let's see. Yeah, Puffy's no joke. やっぱプラン I ト really love 系 the が art シ on ー the ルドが starter 一応ある Axies. から So when 倒 you され see にくいっ them, て you のはある know のか that な。 they're not a regular Axie, but they still look exactly like an Axie. It's very, very well done. I can't wait for the ス other タ ones ーター to ア get クシ revealed. ー Some は of the 独 other 自 starter の Axies カー are ドを so 持ってるんだ adorable. ね。面白い。Uh-oh, he's got the coin. だからこういうパーツあんま見たことないんだね。All right, let's get a little rage going on Bubba. So here I can see my draw pile. Okay, it's the ババの breakthrough. 尻尾、 You can see my banish pile. プラントの尻尾ポテトリーフじゃ You な can いん see だ my ね。 discard pile. やっぱ全部カード違う。見たことない。レイジを So ゲインでき Foxy, る。 if you リテイ retain ンカー it, ドで it もある gives。you more rage when you use it. これもレイジ4個分ゲットできる。強っ。めっちゃフューリーに入りやすいのね。2コストで140ダメージも強いな。フォレストヒーロー。Get a little rage. And can't really do anything else. さあ、 So, but it is cool. Like Jiho said, you can see your draw pile and know exactly, like, you don't have to manually count cards anymore. You can just see what's coming up or what your chances to come up are. Banish 何 pile and then everything that's in your discard. これは for your 使い deck 終わった resets. カードだっすね。 And then you can't see the cards, but you can see, like, Jiho has one in the banish, you know, what he has in his discard, all that kind of stuff. Pretty cool. Uh-oh. Not my Olek. Exactly enough. No! Oh, no. うん。 I'm in big trouble. すげえ、こうやってカードが引かれてくんだ。かっこいい。 Oh my gosh, and I got 3 revenge cards. Nice. No. 言っちゃった。3 Revenge カードあるって。なるほどね。この上に数字振ってある意味あるのかな。ああ。1、2、4、5ってなるんだね。Getting a little scared here. 面白い。やってみたい、早く。 Really needed to kill Olek that turn.
Sometimes I think going second is better. I kind of like having the coin and having the ability to do big burst, especially if you have a lineup that has like carrot or any other plus energy. It's kind of 2番目に amazing. 始めるのも to 悪くないねみたい somebody. な。エネルギーコインもらえるし、それを使ってでっかいコンボをや That's a る good こともで point. きるから。 It does depend on the lineup. Yeah, it's cool until you're playing, you know, a triple aqua that one hits you, one turn kills you. True. ね、このアクシーたちもね、使えると思う、普通に。 Like, I think I'm gonna 課 hit 金 this しな thing くて now where I'm もプ gonna レイ want to できるよう use になるん Foxy で。 next turn and hit my raid. これでアリーナを That プレ was イできる actually んじゃない so かな。 clutch. I got the 0 energy 50 shield card by using that card draw. This is gonna be a tough one. さあ、どうなる？音楽めっちゃいい、ちなみに。ね、まだね、コンボとかが分かるほどの知識がないね。All right. 特にこのスタート We've アク got シ a ーのカー chance ドはも here. うどれも I 見 think たこ we've とない got a chance here. さあ、2対2の状況。レイジに早く入りそうなのは 6 ゼオリーなのか rage. な。 So, Your draw pile。自分の手札 card, how many turns have I retained that in for? 見れるの？ Yeah, it 次 doesn't have a 何 counter. I have an idea. ああ、あの順番じゃないけど、自分のデッキに何がカード入ってるか見れるんだ。す Oh ごい。 no. Oh no. Please don't kill my Bubba. 順番の Please まで don't は kill my right now. Bubba. Bubba Brush? The Bubba いいね。 brothers. 自分のデッキに何のカードが残ってる Oh か no. 見れるのめっちゃいいわ。 Not like this. And you gain an energy. はい、で、これで今、フ When you ューリー enter モードでしょ。 Oh no. 2倍ダメージ。 Oh no. だから Forced 倒せちゃう hero? ね No, don't この waste that. ビースト。G ホ多分ビースト倒せるね。Oh man, this is a tough situation, right? Come on. Let me I think live. what I have to do is this. Oh, dude, nice. おお、そっちに攻撃 And したん then I can just. だ。なるほどね。2倍ダメージを与えられる。 No! Yeah, Oh! that was optimal. That いい was コ really ンボだ、 nice. 今の I は。 got Jiho, dude. G ホ Oh よく考え man. た。 I'm in big trouble now. やっぱオリジンは今のところ G ホ最強説あるな。オリジンプレイヤー最強、今日は G ホです。I was ready to go into Fury mode this next turn. I was gonna crit you so hard. じゃあ、こ Alright, れ so 215. どうなの？ 2倍ダメージだったら What 倒 can せ I そうだ do ね。 here? I think I can use this. 3エネルギーあるよ、G ホは。80ダメー And ジ。 then 66 times 2, 132. So you're gonna have 3 HP left, I believe. どうなんだろう。もう純粋に66か、そうか。 Good math there, bud. おー、ね、いい計算。 That's my I- boss. I went to elementary school. I am a calculator. Here, let's see. ベイビーかわいい目が。最初に攻撃したら HP 回復ができる。 The sounds are really, really satisfying. ね、音楽、 Yeah, they 音 really are. 楽と効果もめっちゃいいね。 Well, it's gonna end a little closer than we thought, perhaps. さあ、これで GG かな。 I think even if you get all revenge cards, I'm still done for here. GG, There man. you go. GG、 GG, G ホ buddy. 強えな。 Whew. Good game. Good Yeah, that was game. intense. That's actually pretty fun. Starter Axesやり only. てえ早く。 It's a good training I think ground. there might be like tournaments where people do that because it's gonna be like the ultimate test of skill, right? Yeah. Yeah, yeah. トーナメント、 And, オリジンのトーナメ I ン don't ト know. 楽し I みだ guess ね if。you add modifiers with runes and stuff, it could actually get kind of interesting with how you customize it. All right, Starter Axes Plus, but it does look like Bryce is live, so I think we're clear to host him anytime we want. Awesome. So that probably is a good place for us to wrap.
Gents, this was an なる absolute ほどね。じ pleasure. ゃあ今日の I don't have the この I ゲーム can't プ put レ it イは into とりあえ words. ずここまでの配信になるんですけれども、この後にブライソンがシークレットクラスのルーンとチャームズを紹介するんで、それもね、よかったら一緒に見ていこうかなって思っております。シークレットクラスってメック、ダスク、ドーンとかのことを言ってるんだと思います。のルーンズか For な。 everyone else. So excited to have so many of you joining us on this journey. We are still at the very beginning, and there is still so much to build here in Axie Infinity. We're going to be there with you every single step of the way. Thank you so much for sticking with us, and we're glad that you're excited み about ん this な origin 来てく release. れてあり Jeff, がとう。 any final 楽 words しみに for し us てくれ before て we るの wrap? 嬉しいって。Thanks to the 30,000 people who tuned in. This has been amazing. 見てく Really れたみん excited なありが for と the う。 week to come. And yeah, I think it's clear that we have something really, really special here with Origin. It's going to be continuously upgraded and updated over time. That's what we're calling this an alpha, a soft launch. It's only going to be available through Mavis Hub. There's going to be no kind of tokenized economy initially. So really the way that you can help is, give us your feedback, tell us what you want to see. How can we make this game better together? That's what the next few weeks are going to とにかくオリジンにはすごい特別な気持ちがあるので、このソフトローンチでとりあえずメイビスハブからだけダウンロードしてプレイすることができるんですけども、みんなに、どうしてもやってもらいたいことはこの期間中にフィードバックをいっぱいもらいたいとって言ってます We need ね。 to keep building. We need to keep pushing で forward. 一緒に作り上げていきましょうって。Yeah, it's been really amazing and emotional to see the community really rally around us. And yeah, thank you from the です。 bottom. 本当にね、いろいろあったけれ And ど、 yeah, コミュニティの let's サポ go ート let's が go raid あって Bryce 本当 and, に and see 嬉 what し he いで has す for よ。 us. All right, let's do it. Thank you as well, Jeff K. Make sure you give Jeffrey Chimo, Cam a follow on arigato. Twitter. He's on our product team, so all sorts of great insights there. And of course, follow Axie Infinity as well. Twitch, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. We're all over the place. TikTok as well. It's all just Axie Infinity. We look forward to seeing you over there. And now we're going to send it over to Bryson for another reveal. みんな Cool. See you all. ありがとう。そんな感じですね。 Uh-oh, とにか his く channel has 4 disabled 月 raids. 7日に、オリジンリリースします。メイビースハブからダウンロードね。携帯だけでやってる方はプレイできませんので、よかったらこの際にパソコンの方でもアクシをダウンロードしてみたらいいんではないでしょうか。 Let me see. はい、それでは Give ね、 me 今 one から second. シークレットクラスの発表かながあるそうです。 Oh, they're doing something. Okay, so they're hosting me. So I guess we're rocking out here. Appreciate everybody for joining me on this Axie Infinity adventure. Today we're going to be talking about something really, really cool, and that is the secret class runes. So let's jump on over for everyone in the chat. As you probably saw, the triple aqua that was being played there is incredibly OP, and that's not a bad thing, but it's just a fact of the matter that it's a pretty nasty and disgusting combination. And a lot of people are probably thinking, oh man, you look at some of these Axies and you're like, why was that Axie so OP in comparison to the other ones? A simple, harmless triple aqua like this one. And now we're looking at cards and we're seeing things completely differently now. And guys, if you're here, we just saw some amazing work coming in from the Axie team. We saw the graphical UI, the brand new game. There's so many differences at play here. And now I'm honored to be able to share with you some of these secret class runes. Now, before we get into this, I need to know, which secret class rune do you want to see first? Do you want me to go with the mech? Do you want me to go with the dusk, or do you want me to go with the dawn? Put it in the chat. As we know, the mechs were absolutely insane in the membrane last year, but we're gonna talk about this. とにかく今メック、ダスク、ドーンからどれを最初に発表してほしいかライブチャットでみんな教えてねみたいなことを言ってて、前のシーズンではねメックがめちゃめちゃ強かったんで今回どうなるか見ていきたいと思いますって感じです Known as runes. Now, from what I know about runes, I didn't want to do too much background, too much information, too much digging, but from what I have been told so far, runes are these really cool attachments that you can provide by adding to your Axie to そう get ですね。 different あとはちな upgrades. みにルーンズっていうのはアクシー1体につき1個しかつけられないんですけどチャームはポテンシャルポイントっていうのを、各アクシーが持っていてそのポイント分だけの、チャームズをつけることができますね。なのでルーンズは1個チャームズは複数しかもチャームズに関してはアクシーにつけるっていうよりかはその自分の好きなカードに
その特殊効果をアタッチすることができるね。付属させることができるんで、例えば、普通の攻撃カードかもしれないんだけれども、それになんか一番遠い相手を狙うっていうチャームズをつけたら、バックドアもできるカードに変わったり、あとはリテインとかっていう効果をつければ、そのカードを使用しなくても次のラウンドに持ち越したりすることができたりとか。で、エンネイっていう効果のルーンとかチャームかをつけると、そのカードを必ずラウンドの始まりごとに、引くことができるみたいなっていうことだったと思うんですよね。なんでいろんな方法がありますね。Be some added utility, and I'm sure we're going to start seeing some people breeding some really, really cool things in the class of Dawn. So let's hop directly into it. We're going to start off with some of the fan favorite, the Axies that we saw being played, whether it's a Terminator, whether it's a Spaminator, a Disable, a Graveland. We've seen tons of Dusks, and this is not going to change in V3. So we're going to start off with some Dusk class runes. Now, what we're seeing here, guys, and we're gonna zoom all the way in so you guys can get, we're gonna start with the top row. We have the unveiling happening right before our eyes for the first time, Dusk class runes in Axie Infinity. Now, understand that we're gonna go through every single one of these and talk about 左が呪いカード、Cursed Cards が呪いなんで、呪い系のカードを使うたびに使ったら15シールドをつけることができると。この呪いカードがどれだけの頻度で出てくるかがわからないんですよね。どうなんでしょう。でも呪いカードってあれだよね。多分さっきのバーンとかコンフューズとかそういうやつかな。動けなくなる系とかエネルギーを消費だけさせる系のカードとかを使うたんびに15シールドを引く、与えることができるってことなのかな。それごとにだもんね。で、右は Malediction Deal 10% more damage against debuffed enemies。 デバフがついてる相手に対して 10% 追加のダメージを与えることができる。そして、デバフがかかってる相手からの攻撃を食らうときは20、ダメージを減らすことができるって書いてありますね。でこれを待ってた金子さんってとても興味がありますって。いや、そうですね。でこれもデバフ相手のやつには強いってことだよね。デバフがついてる相手にはダメージがもっと入って自分もダメージはあんま食らわないっていう。1対1とかだったら強いのかなこれ。なんかスキャラブ系とか何かデバフをつける系、アタックマイナスとかがあるアクシーにこのルーンズもつけたらめっちゃいいと。でもこれダスクだね。ダスクで今編成として多いのはドッグパーティーであったりターミネーターであったりとか。これターミネーターと相性めっちゃいいと思う。ターミネーターにこのマレディクションつけたらね、フィアもあるしグーもあるしデバフとかできるもんね。確か角がラーギングがねどういう仕様に変わるかちょっと覚えてないんですけど。It's not 12 yet. Oh my gosh, I know it's not 12, but we're starting early. Early bird gets the worm, baby. Early bird gets the worm. Maleficent? Yo, Maleficent used to be really, really hard. Let me see if I can pull Maleficent up. If this card has any of the powers that Maleficent has, then Axie is going to be in quite good shape. And matter of fact, you guys know when I like reviewing stuff, I normally put on my Weatherman music. So I'm going to put on my Weatherman again. You're getting Weatherman Bryce for the next hour or so as we review these. So to get it started off, my name is Weatherman Bryce, aka Aruchan of Lunacia, and today we're going to talk about some runes. Yes, it is cloudy with a chance of rune here down in Miami, Florida. Absolutely beautiful day for some Axie Infinity. And I got to say, we do have a bit of a cold front coming in the afternoon, but definitely a 99% chance of rune. So we're going to hop into number 2, Maldicent or Malediction. This one says deal 10% more damage against debuffed enemies. Take 20% less damage from debuffed enemies. Okay. So with that being said, we're going to hop into this one. I have my sideline reporter Blazing Bryson here with an update. And man, we are in absolutely wonderful timing here for those who are entering the chat to talk about Dust class runes.
Do め they ちゃめ change ちゃ喋ってる。 bonus effect with rarity? I don't think they changed bonus effect with rarity. If I'm wrong, I can ask my sideline reporters to get a bit more information, but I don't think rarity has anything to do with bonus effect. Show the design of the sumo Axies. Hey, I don't have access to the UI. I haven't played it yet. All I can show you guys is the runes. You know what I'm saying? But let's dive into this one. So if you play this rune, Malediction, you're dealing 10% more damage against a debuffed enemy. はい、デバフがかかってる相手に対しては 10% 追加のダメージを与えること And が I できる。 gotta cut the weatherman music because we just got a game break. We just got a brand new game break to talk about this. But think about it from an actual big brain perspective here. Imagine you're playing your Wicked Ward and your Malediction together. Not only if you play a curse card, you're gonna curse your enemy, which means you give your enemy a debuff, right? あ、なるほどね。この人が言ってることがあり得るかも。確かにこのウィケットワードっていうのは自分が呪いカードを使うたんびにシールドがゲインできて、呪いカードを使うってことは相手に高確率で多分デバフがかかるんですよね。デバフがかかってやる相手に 10% もっとダメージを与えることができるとか。まあ、なんでこれ、ルーンはアクシー1体につき1個までしかつけられないから、まあ、ダスク2体いるんであれば片方をこっちつけて片方をこれつけてもいいのかなっても思いますね。だからまあ、1人をシールドでガチガチにさせておいて、もう1人で攻撃させるとか。This is just me going off the top of my head. You can only use one rune per Axie. Yes, but if you have, what if you're running double mech? ね、ダブルダスクとかね、やってれば大丈夫なのね。If you're running double mech, you could run some really weird combination. ダブルメックとかって今までの構成だと見たことないけど、オリジンだとありえそうですね。If you give them a weaken that's 30% less damage, absolutely right. Oh my god, Thorny Caterpillar on a mech might actually be nasty. I mean, on a Dusk, excuse me. いやターミネーター僕この間見たんですけど、多分ね強いオリジンでめちゃめちゃ復活するともターミネーター時代が。Showing you guys some of these runes. はい、続いて次のルーン、Cursed Ritual、呪われた儀式ですね。が、Attacks deal 3 bonus damage per curse card in your deck。自分のデッキにある呪いカード1枚につき、3ボーナスダメージを与えることができる。しかし、15ダメージまでなんで、合計5枚分までですね。まあだから自分の山札の方ですよね。これから引くカードの中に、ってことなのかな。デッキの中にってそういうことだよね。まだこれから引くカードの中に呪いカードが残っていたら1枚につき3ボーナスダメージ。まあだから呪いカード系のパーティー編成ができるってことですよね、これは。で、一番右はグルーミーダイス、なんかこういうモヤモヤしたサイコロみたいなことなのかな。そして In odd rounds, apply hex to all enemies for 2 turns at the start of your turn。奇数ですね。1、3、5、7とか奇数のラウンドの時に相手に2ターン分のヘックスっていう効果を与えることができます。 Let's go to Gloomy Dice. でヘックスがなんだっけね。 Gloomy Dice, in odd rounds, apply hex to all enemies for 2 turns at the start of your turn. In even rounds, apply で、偶数のラウンドにはフィアを与えることができると。後ろに女の人がいた。One second, guys. 一回消えた。So, ヘックスが何だったっけな。今の女の人見られちゃいけない情報だったのかな、もしかして。yeah, it's gonna be quite nasty. Give me 1 second, guys. Give me 1 顔 second. 消しちゃったけど。Just review and admire the cards. I want to know in your chat, can one of my mods make a vote? I would love to know what is your favorite of all 4 of these. なるほどね。ヘックスが何だったっけな。まあ、とにかくヘックスもなんか相手が動けなくなる系だったの。コンフューズドを引くみたいな感じだったと思うね。あんまいいカードでは呪いカード系だと思う。ダスクルーンズって結構呪い系が多いね。アクアは HP を上昇するとかが多かったんだけど。As you guys know, or maybe you don't know, from what I've been hearing, and if I'm wrong, someone please yell at me in the chat. We've been talking about SLP burning mechanisms, and I've heard a lot of people say you want SLP to pump. Well, what I will say is that
with these runes, you're going to be able to craft them. And if I'm not mistaken, the way to craft runes is through SLP. So if you want to be a bit more OP in the arena, people are going to have to use SLP to become a bit more broken. And what that pretty much means is that SLP now effectively has another burn mechanism. Okay, that sounded a lot better when I said it in my head. とにかく、これも僕がさっき言ったのに近いんですけど、ルーンズを、このソフトローンチでは違うんですけど、オフィシャルリリースがされた時には、ルーンズを作るのに SLP とムーンシャードを組み合わせてクラフティングをするとルーンズができるんですよね。で、その際にこの人が言ってるのは、だからかなり上位勢のその強いルーンとかをゲットしたいってなると、多分 SLP の消費量も多いので、必然的に、SLP をもっと稼ぐ必要がある。でもそれと同時に、SLP をバーンするメカニックの一つにもなると、メカニズムの。だからこうやってルーンズ強いのを求めれば求めるほどたくさんの人が SLP を消費することになるんで、 SLP の値段が上がるのにも少しずつきっかけになるかなって感じですね。これだけじゃSLP は上がんないんですけど、今世に出回ってる SLP を消費していく、役目にはなるのかな。If you think about the way Axie Infinity was played in V2, where the only thing you had to really worry about was the nerfs and buffs to your Axies, now you have to worry about crafting and then the potential nerf or buff to a rune, which is incredibly interesting in my opinion. やっぱこの人も言ってるけど、今まではやっぱ普通のカードバランスで自分のカードがバフされるかナーフされるかってことだけを心配してればよかったんですけど、今回オリジンからはね、その上にルーンズとかのデバフとかバフも今後あるかもしれないんで、調整がそうなってくるとちょっとね、いろいろ考えることが増えて、興味深いですねって言ってますね。A very, very important part of that build for that Aqua. Now, imagine you're just using your regular team and you run into somebody with runes. You're probably going to get destroyed. So you're going to have to start building and crafting your own runes and systems if you want to be competitive, probably at the higher level. ルーンズとかをもしリーダーボードとか上位の方行きたいんだったら絶対ルーンズとかを、つけることになるので、いろんなねルーンズをクラフトして持っておきたいねみたいなこと言ってますね。Are super excited for it and super excited to see how mechs play a very important role in the Axie ecosystem. スタートダッシュが結構必要かもしれませんねって、最初の方にやってたら結構強いとは思いますね。みんながルーンズとかをゲットする前に Get more utility with runes than any other class because they were the ugly stepchild of Axie Infinity V2. So let's hop into the rune conversation for none other than those sexy mechs. And here we 次 have メックのルーンだ。見ていこう。 all four of them. You know メックね、どうだろう、今も強いからね、楽しみ。はい、それではじゃあラストスタンド、when taking a fatal hit, survive with 1 HP until the end of turn. 自分の HP、死ぬようなダメージを食らうときに 1HP 残しで次のラウンドまで生きることができますと。で、バトル中一度しか発動できない。何これ Irremovable。で、これで、違う。しかしこのアクシーにヒールができない、絶対に解除することができないヒールブロックってのが与えられてしまいます。なんでこれ 1HP 残しで生き残ることはできるかもしれないんだけど、そのアクシーはヒールして HP 回復することは一切できないってことらしいですね。なんでこれをつけていればギリギリ生き残ることができるかもって感じですね。ラストスタンドね。そうね、ターンが終わるまでは1残しで生き残ることができると。だからそのターンが終わったらその1残ってるかもしれないけど、死んじゃいますね。そしてこっち Adaptive Program、Gain 10 bonus shield from cards. Gain 3 damage boost when using a shield card. これ面白い。カードごとに10ボーナスシールドを足すことができる。で、シールドカードをいつでも使うたんびに3ダメージブーストを与えることができる。3の追加効果、追加ダメージですね。なんで
このルーンをつけておくとメックの、シールドは自分の持ってるカード分増えるね。だから5枚とか多分引けるから毎ターン50シールドつくってことかな。 Show from cards ってことだと思う。でシールドカードを使う場合は3ダメージブーストを与えることができるって感じですね。自分のダメージが3追加で相手に攻撃することができる。Gain 10 bonus shield from cards. Gain 3 damage boost whenever using a shield card. Okay, so you gain 10 bonus shield from cards. So this is interesting. Does this mean cards that you have in your hand? Does this mean cards in your deck? Does this mean cards that you play in a round? Yeah. ね、定義としてまだわからないよね。これデッキにあるカード枚数なのか手札にあるカード枚数なのかどっちなんだろうって感じなんですけど、使ったカード分なのかっていう。でも多分ね、持ってる手札分のシールドがつくって感じだと思います。You know, 50 shield or something. Yeah, that makes sense. Gain 3 damage boost whenever using a shield card. That's pretty solid. So the mech ones don't seem that OP so far from the first two. 今のところメックのルーンズがめちゃめちゃ強いっていう感じはしないですね。I'm not really. I like the last stand one. This one would be very good if you're running like some type of like brick wall mech. まあそうだね。だからこのラストスタンドはね、割と汎用性高いんですけれども、こっちはなんかめっちゃ壁役のメックとかの構成だったら使えるのかなって感じですね。めっちゃブロック系するの。はい、続いてのやつら見てみましょう。And here we go. はい、それでは Zap Armor deal 20% more damage if this Axie has shield。 このアクシーがシールドをつけている場合 20% 追加ダメージを与えることができると。これはまあつきやすいんじゃないかな。でもビーストカードでシールドがつくの少ないのかな。どうなんだろう。でもまあ違うアクシーのなんか例えばティンバーとかみたいなのを自分につけることができるんで、どの仲間にもつけることができるから、それでこの Zap Armor なんかをもしつけていた場合、シールドがついたアクシーは20プラスダメージを与えることができるんで、まあこれもまあ使いやすいけどそんな強いっていうイメージではないですね。The shield backup. This Axie shield isn't removed when your opponent's turn ends. Shield can absorb 50% more damage. 相手のターンが終わった後でも自分のシールドが解除されることはありませんと。で、シールドは 50% の相手のダメージを吸収することができる。どういう意味だ？吸収ってどういう意味？ So not only would you get the rage, the critical, but then you would add on an additional 20% damage to that critical while also getting the shield from running another card as a backup. まあこれはだからフューリーモードとか高火力なビーストカードとかのコンボを出すときにこの Zap Armor がついてたらめっちゃ追加 20% ダメージだから強いのかなって感じですね。The left. So that's got to be my favorite of the three that we more. We have one more. The show must go on, ladies and gents. The show must continue to go on. でこっちは And last but not least, we have shield backup. And shield backup states this Axie shield isn't removed when your opponent's turn ends. Shield can absorb 50% more damage. どういうことだからシールドわかった。シールドの時だけダメージ軽減 50% できるってこと？ Opponent's turn ends. Yo, this is OP. What if your opponent... Okay. I hate to be the guy who keeps stopping the music. But my brain goes into these different categories of things. Imagine, bro. Imagine you're running a midliner that is just sitting behind a frontliner, and you start stacking shield at the beginning of the game, and the shield isn't removed when the turn ends. It's pretty much, you're pretty much gonna see, you could see like brick wall or... なるほど。これやばいかもしれない、このルーンズ。なるほどね。leverages its runes to provide more damage. Without a doubt, that's pretty nasty. 多分これやばいね。だからこのルーンをつけているメック、例えば中衛とか、中衛が一番いいのかなにシールドカードを引くたんびにもうそのアクシーのシールドもこう重ね掛けしていって、でこの効果で次のターンになっても
シールドが解除されないって書いてあるから、次のターンっていうか、相手のターンが終わってもってことか。だから多分ね、ずっと重ね掛けできんじゃない？ずっと。going to be incredibly foul to deal with. And I want to say shout out to Axie Infinity for で、多分ね、シールドがまだついてる状態だったら、相手のダメージを 50% 軽減なのかな？ Absorb って吸収なんで、食らわないっていう意味だと思うんですよね。だから相手の攻撃を 50% 軽減できるって意味なのかな？これめっちゃ強い気がするんだけど。どうなんでしょfor sure. It's opponent's turn because when your opponent's attacking you, you're going to be able to take that shield damage and then take your shield with you into the next round. So it feels like your opponent might actually have to deal with your shield for a couple of rounds. It's like pretty much creating like an immortal midliner or a backliner in a sense, if you stack it and you trigger it. まあそうだよね。だから毎ターン自分のアクシーにシールドを発動するような効果がある場合、それが解除されないってことなのかな。ずっと持ち越すことができるって意味なのかな。Let's get an actual poll going. It looks like shield backup is everyone's favorite. これね、今のところメックのルーンでは一番強そうだね。Incredibly OP. 一番強そう。いや、本当にシールドずっと持ち越せるんだったらマジで強いね。Well, if this is the only way ス you クエ can アテ get ィース last がや stand ば in い the ことになり game, ますって確かにね。 then this rune could be だからメックにスクエアティースとかつけられればめっちゃいい。yeah. いやー、どうね。 Yeah, shield backup is OP. シナジーをね、 Shield backup is quite 合わせるのねプラントとかに多分仲間にシールドを与えるみたいな系のカード多いと思うんで、その周りの自分のチームメイトとかにもシールド強化系がいてくれたらこのメックはすごい輝くね。 Could buff these. まあだからシールド強化系を選ぶか、アタック強化系を選ぶかって感じですね。とにかくメックのルーンはね、これ以外そんなに強いのないのかな、見た感じだと。あるいはこれとかも悪くないのかな、どうなんだろう。ラストスタンドもいいけど、生き残るってことだもんね。I'm gonna pull them up. In 5, 4, 3, 2, 1. 次、ドーンか。ドーン So we have a new set of runes. Let's さあ dive 見て right いき in まし here. ょう。まず、Arcane Protection. Take 5% less damage per buff of this Axie. Capped at 20%. このアクシーについているバフごとに 5% ダメージ軽減をできると。で、最大で 20% までなら軽減できる。なので、4枚ですね。自分のアクシーが4個分何かしらのバフ、だからアタックプラスであったりとかなのかながついてたりしたら、相手のダメージを 5% ずつ軽減できると。これ強そう。ダメージ軽減は基本強いですからね。I don't know how difficult it would be to get 4 buffs on a Dawn. まあ、ただ確かに4個分もバフをつけるのがどれだけ難しいかがちょっとわかんないね。The Heavens Echoes. Your allies gain 1 damage boost whenever this Axie attacks. Your allies gain 8 shield whenever this Axie uses a skill. このルーンをつけているアクシーが、攻撃をするとき、自分の仲間に1ダメージブーストを与えることができますと。まあだから仲間の攻撃力を上げる。そしてこのルーンをつけたアクシーがスキルカードを使用するときは全ての仲間に8シールド分つけることができると。だからこれ仲間の火力と防御力を上げるサポートカードって感じですね。これめっちゃいいと思う。この Heaven's Echoes。まあ1本ダメージブーストと8シールドがそんなに効果ないかもしれないけど、いいんじゃないこれブーストかかるから。で、だからスキルカードもいっぱいつければ、例えば5枚やれば 8×5 だから40ぐらいシールドをつけることもできるのかな。悪くないんじゃないこれ。Text you. Okay. We have a birthday in the chat. Happy birthday to Zella. Happy birthday. これあれだろうね、そのドーンとかって今使用率マジで低いから、ドーンの使用率を上げるためにドーンルーンズちょっと強い可能性あると思うんですよね。Independent cards. I do not have any current information on that and would だから prefer メックとかは to ね、使用率 send that 高いか response ら back そ to んなにいい the ル Axie ーンな Infinity かったの team. か I'm な。 sure they have something up their sleeve, but I cannot give you a 100% confirmation or denial of that. So we'll just have to wait and see what happens on that front. What's up, Panda Pops? Welcome.
Pleasure seeing you. So arcane protection, just based off of, you know, my first glance, it's probably not the most advantageous of runes. Still going to be better than not having any runes at all, but probably not the best rune in general from what we could potentially choose from. まあね、これ今見てる感じですと、まあルーンをつけた方がもちろん有利にはなれるけど、だからってこのルーンズたちもそんなにいいルーンかって言われたらめちゃめちゃ強いわけではないって言ってるね。So Heaven's Echo, your allies gain 1 damage boost. 特にこっちの話か、さっきは。Attacks. Your allies gain 8 shield whenever this Axie uses a skill. Okay. I'm liking this one. What's up, ADB Gaming? Welcome for the first time ever. I'm actually really liking this one, and I'm going to tell you why. I'm going to tell you why. サポート役だからね。And for this, you gotta go back. ドーンタンクとかあるかな、なんかドーンプラントまあプラントの構成だけどドーンみたいな。My thoughts. So let's say you're いや本当にね V2 とは全く違う今まで存在しなかったコンビネーションのアクシーがいっぱいブリードされそうオリジン始まったら。You somehow run a frontliner and you're able to just keep stacking attacks with the Heaven's Echo. It could get to the point in the game where your midliner and your backliner have such a significant amount of shield and such a significant amount of damage that you're doing like multiple high damage hits. And although it's only one to start, over time, the overall compounding interest of continually hitting that Heaven's Echo could be quite advantageous. まあこれだからあれだね、確かにラウンドが終わるごとに解除されないんだったらなんかそのダメージブーストもずっと重ね掛けできるしシールドもずっと重ね掛けできるかもって言ってて、もしそれが本当だったらめっちゃ強いですね。Guesstimation. Guesstimation is the perfect word. 赤木さん、嫁が怒ってるから寝るって。Don't forget that the damage boost will work really well with an AoE アーカイ or ブも残してお multi-attacks. くんで、よかったらね、また後で確認してください。最後まで見たかったけどごめんな Oh, さい。you want me to spit a flow? You guys want me to rap about Axie, about the じゃあ Axie 最後な runes? んでですね、これ。Fine. If one of my mods The Celestial Might deal 5% more damage per buff on this Axie, capped at 25%. これはだから上のやつはダメージ軽減最大で 20% までだったけど、こっちはダメージプラスですね。自分のアクシーのバフ1個につき 5% ダメージアタックが、プラスされるんで、まあ、最大で 20% まで火力を上げることができると。まあ、さっき言ったみたいにとにかくドーンにどれだけバフをつけやすいのかがまだわからないんでね。これが本当にいいのかどうかがまだよくわかんない。で、これ、Holy Prayer、ソロってのは、自分のチームで、1体しかこのルーンをつけることができませんと。だから、ドーンを3体編成してたとしても、1体にしかこれをつけることができないんですよね。で、自分のターンが始まった時に、1枚の呪いカードをデッキからなくすことができますと。まあだから相手に混ぜられてしまったそういうフィア系の Void とか Confuse とか Daze とかそういうグーとかもそうかをなくすことができると。で、自分のチームメイト全員を 30HP ヒールして、呪いカードを、なくすことができた場合、自分のチームメイト全員を 30HP ヒールで回復することができるって書いてありますね。なるほどね。まあ、Holy Prayer 強そうかな。自分のデッキから、これっていつ発動するんだろうね。これだから要するに。毎ラウンド試合が始まるごとに勝手に、そうやって影響ってか呪いカードを捨ててくれるんだったらめっちゃ強いね。でもそうだよね。自分のターンが始まるごとにデッキの中にあった呪いカードを1枚なくすことができる。これめっちゃ強いわ。で、1枚なくすことができたらチームメイト全員 30HP 回復できる。これめっちゃ強い。Okay, this is actually really, really good too. ね、really good だと思う、俺も。Remove one curse from your deck. So this is where this could be nasty. If you combine some mech cards, if you combine a mech that has, you know, some curse related things. いや、まあ、ダスクとかが、さっき呪いカード系多かった気がするんで、仲間にダスクがいて、で、もう一体仲間にドーンがいたりしたらめっちゃ強そう、ね。And the buff and synergy with the mech, in the mech rune, you're literally re-healing yourself.
for every curse まあ、ダ that スク you have 今 in your のあ deck. んま関係ないか。相手に呪いカードいっぱい当たる系だったと思うから。かな。あるいは自分に呪いカードがある場合はって書いてあったっけ、ダスクのルーンスって。Yeah. まあ、ど I っち will にし say ても as a これ whole, ドン and の I'd こ like の to ル get ー you ン guys' ス強いね。 thoughts. What is your favorite of all of these cards 僕の一番個人 in the 的に好 safe きな of のは the これ Doom, か the な。Dawn Holy runes? Prayer。Personally, I'm probably the biggest fan of Heaven's Echo. Like, this is Heaven's what I'm Echo going to probably be 強いわ、これ。 trying my very best to get. 多分ね。What do you think the これ meta め will っち be ゃ in 強い。 Axie Heaven's Origin? Echoes とこ I の think 下 the のや meta つ in で Axie 強い Origin ね will be 両方 very much rune based. So, like, I don't think any one Axie, more so the runes and how you stack わ your しかも teams. さ、これだから3体ともドーンがいた場合、これ全員つけることができるから、そしたら3ダメージボーナスブーストずつだし、で、これも24シールドずつ回復できるってことだもんね。大体。まあ自分のアクシーがアタックカードを使った時とか、スキルカードを使った時にしか反応しないけど、上がりやすいよね。全員とかがこれつけてたら。Because, I mean, Heaven's Ninja, Echo, right? Holy Prayer, like, you look at some of these and it's どう almost なの like, チャームズとか like の発表 shield もあるのかな、この backup. 後 Like, dude, some of these things are absolutely nuts. Even the gloomy dice and the, like, Wicked Ward. Like, some of these are just so ridiculously good. You're going to need to be playing it. You're going to need to be playing runes to get to the higher levels. Lord J Sauce, I don't know how much energy per day. So, like, for example, let me see if I can I pull up? I want to be able to pull up that match earlier. Try rapping to this. What you got in here for me, Nixon? そんな感じなのかな、今日は。チャームズの発表って今日ある I can't rap. What is that? I need something hard. But as I was saying, so if you take a look at like these different runes, to be honest, as long as you have somewhat decent cards and a fair amount of runes, most of your games at the lower and mid levels, you probably won't lose. Like, it's when you get to the higher tier that I think these runes will become incredibly significant. But I think the people who are leveraging and using runes will probably be able to breeze through the arena at the lower levels in quite significant fashion. No, you don't have to buy runes to play. You craft the runes. It takes, I think, a combination of SLP and another item. Can you share high-level details on runes, like how many you can equip, how you craft, etc., for the first timers? So you can equip one rune per Axie, I believe. I don't know what the crafting details look like because I haven't seen the full game yet. So I'm kind of in the same boat as you. But the way that you equip them is a combination, the way that you build them is a combination of SLP, and the chat said it best, moon shards. So I'm guessing that it's going to be huge for the SLP burning mechanism side of the game. And we'll probably see some movement in terms of SLP, but I'm not too sure of what the implication around the crafting or how much. But what I will say is these things are very OP. That's one thing to take into account. Runes are going to be very significant in the game, and they're also very OP. So my guesstimation is it is going to require a substantial amount of SLP to be able to craft some of these higher tier runes. And, はい。 I と mean, い if う you こ think と about で、 it じゃあ from もう a 今日の配 gaming 信はね、ここ standpoint, までにしようかなって思います。皆さんの一番好きなルーンズは何だったでしょうか。今日はね、メックダスクドーンのルーンズを見たし、この配信の前半では初めての世界初のオリジンのゲームプレイを、生配信で見ることができたんですけども、めっちゃ良かったですね。わかんないことだらけだったんですけれども、いやちょっとでもねこのゲームをやってる雰囲気を味わえたのがすごい楽しかったなって思います。はい、それではね今日のこれも含め、毎日ねリリースまで4月7日のリリースまで新しい情報が毎日出てきますし、僕も動画投稿とかしていくのでね、これからもぜひ楽しみにしててください。そんな感じかな。今日はこれで以上になります。それでは皆さん、日本だと今って土曜日に違うか日曜日なのか、だから皆さん良い週末をお過ごしください。で合ってるよね、日曜日になったんだもんね。そんな感じです。はい、全身真っ青さんもありがとうございました。いやーね、本当にわからないことだらけだったけれども楽しい。ジオがねプレイしてんのもめっちゃ楽しかったね。見てんのレアだもんね、そんなの見るの。はい、そんな感じで以上になります。それでは次の配信もぜひとも楽しみにしててください。Thank you for watching. I'll see you in the next video. アルちゃん signing out. バイバイみんな。GG. Have a good night. おやすみ。
ミノさんありがとうございました。ね、かきこさんとかねこさんもねずっといてくれてありがとうございました。金子さん、通訳めっちゃ助かります。お疲れ様でした。ありがとうございます。ね、まあちょっとみんな無駄なこと喋ってる時が多かったから、そこまでね、がっつり翻訳しなかったんですけどね、聞き取れたなら良かったです。まあメインではね、とにかく画面を見てほしかったって感じなので、それが楽しめただけでも嬉しいです。ありがとうございます。ちょっと待って、もしかしてブライソンラップしてる？ Ball again to outer space. Oh, wait, you wanna roll? Yeah, they really know how I go. Yeah, they really know how I move. I ain't even gotta fight you. Coming in the game like Arena. Tell them all I said see ya. Tell them that you wanna believe her. Hey, I'ma just kill it. Killing in the beat when I ball like this. Rapping hard in the spot when I go like this. G-ho all up in the damn chat. Nah, I'ma go and run it back. Young and move all the way. In my jammies to Miami. Now I'm balling. Oh, so fuego. Yeah, I got the ghost like case closed. Oh, word. Shout out to everybody for hanging out. We got some secret classrooms. うまいすげえ。フリースタイルラップしてかっけえ。Nah. Hey, we need to get some more Axie vibes going for real. はい、それでは以上になります。GG おやすみ。No, it's cool. We even got Psych Out in the chat. I might have to do a whole nother one for Psych Out. We did a Dawn one. I'll do one for every class. We got Mech Runes next. Let me see.